Suksma. Dija maan tunggu gong kayu gelondongan gitu. Ngoné sugih gumi di Mambal, pura mukir. Wih, natah pura bandara internasional. Wah, hebat. Suksma, panglingsir sareng sami akhirnya polih ngayah di Pura Dalem Cungkup. Tempat setana Ida Betara Wisnu Pasupati yang memberikan kebahagiaan dan kemakmuran kepada masyarakat Mambal dan sekitar. Mula makmur guminé tu kayang tiang ané kalah gén maan gaé di. Yén sing mula ulian gumi makmur tu. Do kapan nyidang ayatnya kéné parkir lapangan linggah khusus. Itu parkir di gitu, di daerah apa dan di luar negeri tuh, Kuala Lumpur. Oh, pecalangnya, Pak, gini, gini, Pak. Mau lewat, blang. Ini, Pak, seng, gus, plak. Mula gumi sugih sehat. Nah, setungkara yang gue raga nyak kéné, pegedé pegenyot, tapi malih penonton ané beduur dika suksma. Ngentut tuh bas kerasnya. Mau balik ngentut deh, mai. Tapi harus ngentut. Karena ciri raga sugih sing kuangan tut. Makanya cara dikit yang mana nengah apa dikit, pai. Dija ngigel, Pura Dalem Cungkup. Wah. Siplang. Yang ditepuk delornya ada nak makarya masih sing ya alih kira-kira gitu masih berpikir. Nah, yang penting iraga mangaturang ayah ring ajeng Betara, pangonyo ajak pekedek pekenyum, inilah Bali yang indah, Bali yang begitu menakjubkan, Bali yang spektakuler, memiliki berbagai macam keunikan tersendiri. Yén iraga ngorang di Bali nak jeg unik tuh. Batu koné sembah. Kayu koné sembah. Ada nang orang, wah, nak Bali tu lengah-lengah, nak Bali tu sakti-sakti. Ngajak kayu nyidang ngorta, ngajak batu nyidang ngorta, ngajak buron nyidang ngorta, ngajak keluarga nyidang kue. Tuh hebat nak Bali tu. Kayu aja kaki-kaki, bin selelem menggalungan mebuana, apa nget, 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 getok, getok, getok. Kayu aja ke ngotor, tepuk pisang. Salingan ngorang kaki, cicing liwat. Misan dadi cicing. Cicing dadi nyama ngurah, ngurah dadi cicing. Ngurah Stephen adané. Yang lah di Bali mah. Cicing né madané Bobi, panak né Blotong. Gumi mabalik jani. Orang mabalik, mabalik yang lah Pak Dé jumah Pak Dé dapat adané. Jadi dapat tangan ah. Nak nyaté dapat tangan tuh. Nak ngaé lawar dapat tangan tuh. Nak ngedum kaé dapat tangan ilang. Tuh Pak Dé dapat adané. Wih, lengar. Obuh cicing papat. Cicing né cara bungutné mangéok tuh. Uk. Ongkok. Tuh ongkok mamang cicing né. Ati. Bé siap, ndas siap, bé pasih. Iya gerang amat. Kalau rén Pak Dé adi gerang bangin ragané dé cicingé nak bang has buluné nyenengap. Oh beneh Pak Dé lengar tuh gerang amat. Cicingé gembrong iya lengar. Rela hidup menderita demi cicing yang gembrong. Yén suba rainan, wah, cicingné ajak jalan-jalan, "Ayo, Bobi, Bobi, Bobi." Kéto, panakné tengesan di belakang. Mau balik-balik guminé, makanya orang tiang guminé jani gumi pemajan kali madan Kali Yuga. Segala musibah bisa muncul, segala petaka bisa muncul, segala musibah bisa terjadi di muka bumi. Tapi satu yang harus kita kunci, jangan pernah surut bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena beliaulah pencipta dari segala yang ada di bumi Indonesia tercinta. Hah? What are you talking about? Ini orang cuma baut. Adi mabaut? Mencing orang aja mau baut. Apa orang cing? Bahasa Inggris, you have to speak in English. You know, Mambal is one of the tourist object here in Kabupaten Badung. Yeah, isi Mambal, isi Dalem Cengkep. Lah, awang Dalem Cengkep. Mun bahasa Inggris koné sih. Gumi Badung nih. Gumi Badung, isi nawang gumi Badung tuh. Men? The Badung Regency is Tukad Ayung. Yo anyut dini bedlot, ngena. Yén dini di Badung nak anyut pipis masambet. nyut, ambulans lah teka. Ada bisa? Belapar to. Yén Yuni ini, wah, tamu lo, very good, ya. This is Arung Jeram, yén Yuni. Itu daerah Badung lah to. Badung. Oh, gumi hebat-hebat ini. Dija cang liang gumi sakti né dini. Ada sakti. Dini gén ngidang punyan gedang berselingkuh ngajak punyan debong dadi taring. Ané paling sakti kayu né. Kayu apa? Né, ba kayu né tenget né. Ada tenget orang ci. Né lengkap né. Lengkap kan? Liu baterai né. Dija lah kayu mabaterai. Boleh. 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 Makanya nak Bali kéné carané menjaga lingkungané. Coba aja ci nolih ada tongos kosong, nak ngawang ngentungang sampah. Bener. Jangin tulisan dilarang buang sampah, binjep ja nak ngentungang bé. Ini tulisan yang buang sampah anjing, binjep ja tulis nilah ngentungang sampah. Men carané? Kain poléng beliang saputin to. Apa saputin? Kayu to, punyan tiing, punyan tiing saputin. Da janginé tulisan tenget nak ngenceh sing bani kema salingan ngutang luluan, makanya bila perlu kurenan ci saputin. Pang sing ada. Cang taén kejadian gitu. Ada gitu. Sing ada punyan kayu. Begitu. Tanah kosong. Tanah kosong. Patuh bucin tulisan sing apa dah sing dilarang buang sampah, tetap ada nak ngentungang lulu. Begitu. Terpaksa. Inggih. Pelinggih jin. Pelinggih saputin poléng. Biar sing mabanten, yang penting ada pelinggih. Oh, sing pelih to, Ci. Ci pelih to. Ada pelih? Tidak semua tempat bisa diganti dengan pelinggih. Liu nak Bali jani lengeh. Ada lengeh orang, Ci. Beji janginé pelinggih. Oh, sing dadi to. Pelinggih beji to apa? Apa? Kayu, batu, yéh to pelinggih beji. Dija ada batu gedé, ada kayu gedé, misi yéh badéné, itulah beji. Jani pelinggih, jani di jumah, jani belapar lantas anyud pelinggih. Sing anyud Betaroné. Yén jaman pidan batuné kéweh ngalih anyud, kayuné kéweh ngalih anyud. Oh, berarti yén ada yéh, sumber mata air, sumber mata air, ada pasti ada batu, ada kekuatan yang menjaga, ada kayu yang tumbuh, itu bagian daripada konsep Trimandala. Oh, yén gitu berarti dajan umah cang beji to. Apa to? Ada kelabah, batu, pulih. Beji to? Beji. Beji dalam, ih, beji dalam tanda kutip. Engkén? Tongos subak. Oh. Batu cara beténé kan misi gitu. Engkén? Batu, punyan pulih. Itu beji to. Beji itu makanya kalau sampai beji itu ketemu dengan saungnya. Beji apa saung cara keris? Beji bulakan toyun ni. Nah, muluk itu, makanya ada macam-macam di Bali itu, kadén ceweknya purané patuh. Men? Men cara dini to cang tumbén muspa kan. Pura Dalem Cungkup. Apa bedané jak Pura Dalem né lénan? Yén dalem cang jumah dalem kadén inguh. Adi inguh? Sing ngidang karya kramané to. Yén dini dalam keadaan inguh gitu. Yé, makanya orang tua di masa lalu dija ngejang sastra. Dija? Di pelinggih ngejang sastra, takonin krama di Mambal, takonin sira melinggih dalem tungkup, sing pada nawang. Bu, iya cara pang tawang. Yé, tolih purané, apa instrumen purané, napi gén bedogol di purané, apa patung purané, apa pratima purané, dija tongos purané, mara raga nawang posisi. Yén di carik tongosné, yén di carik, pura ulun carik adané. Oh. Yén di pasih tongosné, pura ulun pasih adané. Ulun segara adané. Yén di gunung tongosné, pura ulun gunung adané. Yén di alas tongosné, pura ulun alas adané. Yén pura jumah to ané makuris, to sing ngulu. Sing ngulu, pura jorok to. Sing orang jorok. Men ci orang-orang sing ngulu to. Jorok to. Né beci milu-milu pariwisata sing karuan-karuan to jorok orang ci. Nyonyo satuang nyonyo orang ci jorok. To rangdané ngenah nyonyoné ngujang sing jorok. To BH aja salukin rangdané. To sing dadi kéto. Jorok itu tergantung tempat, bro, you know. Iso. Kadén ci kan bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan? Wah, cang ajin bahasa Inggris. Cang 2 tahun magaé di Kuta di resepsionis bagian cook. Ija ada resepsionis di cook? Cang, bo nak balik. Eh, bagian cook to di belakang di kitchen dong langsung jadi resepsionis. Yén cook to di tengah tongosné. Dija tongos cook, yén di awak dija tongos cook, eh? Dija? Dini. Makanya dini ang. Ang? Dini ah. Ah. Asal bekuangan yé ang kolongan. Ah. Asal pesu yé ah saselné. Dija tongos cook, eh? Dija? Di tengah, maka dini lah dimasak. Oh, berarti tukang masak angku badan ah. Angku ah. Sangsot di dacin. Men cang bahasa Inggris. Uji orang magaé di cook, ujang bisa di depan. Men kitchennya di restoran di belakang dong, Mas. Sing di kitchen jelema lenga, Ci. Men dija? Resepsionis bagian kuk. Sing ada unduk. Ada, cang asal ada tamu teka kuk. Sing bagian kuk. Masih bisa bahasa Inggris tuh. Kan cang dot melajah aja cik engké carané. Halo tuh. If you like to speak in English, well. Wah, lemuh bungut cicing sama aja uling. If apa? If you would like to speak in English, well. If you, Yén ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Carané? Tomorrow in the morning. Mani semengan. Make a cup of coffee. Ngaé kopi. Bener. Go to the pond. Pond itu bahasa Inggris. Ci mara cang kalah uluk-uluk ci cang. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Buka pintu, yén pond cang sing misi buka pintu. Adi sing? Sing misi pintu dong. Yén open the door, buka pintu. Yén sing ida muka, Engkén? Gedor-gedor. Take the panci. Jemak panci. Put it on the kompor. Jang duur kompor. Take the water. Take the water. And sugar. Gula. Coffee. Kopi. Take the kompor. Cing adu alusan bungut take the kompor. Switch on the kompor. Gitu. Plak, plak, plak. Gas the pleh. Aduh, gas pleh. Gas lah. Asal begitu munyin kompor. Plak, plak, plak. Gas is leh. Sing gitu. And switch on the kompor, waiting until the water is rodox. Merodok tuh bahasa apa? Melebu. Is the water is rodok. And then caplok. Lolor. Yén ngerodok, caplok sih, sing bahasa Inggris. Bahasa apa? Bahasané Gedé Prama, payu. Iya. Walah, saudara, saudara. Tengah masih le kebus bungut cangé. Makanya do bahasa ruwet. Aja bahasa Inggris aja uli dija cara dari keluarga. Modelnya. Starting from family. Iya, ngomong bapak, bapak. Father. Tambahkan der, aluh tuh. Papa. Father. Aluh. Aluh. Mama. Mother. Kakak. Kader. Adi cara posyandu. Pokoknya tambahkan der kan. Adik. Other. Keluarga. Calendar. Penapuh bangké. Belegenjer. Yén bangké sing bangun-bangun ngejer. Yén né cara penabuh né kan apa namanya? Oh. The playing of a gong. The people playing gamelan called gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelan. Like drum, drummer. Oh, er, er, kan. Ya, tambahkan er, aluh. The people playing gong. Gonger. People playing kendang. Kendanger. People playing kecek. Keceker. Uluk-uluk ke. Saya mau ngon er, ada ngon is. Modelnya, the people playing guitar. Guitarist. Oh, is. The people playing bass. Bassist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a keyboard. Keyboardist. People playing a sipil. Sipilis. Eh, cicing. Penyakit tuh. Tapi kan ci harus belajar. Tidak semua tamu yang datang ke Bali bisa bahasa Inggris. Ini biasanya manyut tamu nih. Adi itu manyut? Biasa, warung jeram. Oh, warung jeram. Oh. Dan orang yang datang dari luar Bali tidak Bule. Semua. Sing ngojang bule. Tergantung uling dija tekané ya. In from the Brazil. Tambahkan N, Brazilian, orang Brazil. From the Italy. Italian. Orang Itali. Itali. From the Bali. Balian. Orang Bali. Sing ngojang, orang Bali itu Balinese. Balinese. Anggon is ada masih. Oh, from the China. Chinese. Wih, sajan. From the ijo ada nih. Japan. Japan. Japanese. Oh, from the Beng. Bengis. Ci uling dija? Jaga tebel. Jaga tipis. Beli sing yang sirap, yang sing aja. This is a bungut mix. Ya, ya, ya. And you, and you, and you, zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Ngaya mah. Tadi ngomong bahasa Inggris, benar-benar amat ngomong bahasa Inggris. Ci bisa? Ya. The gugu. Tadi gitu. From the Brazil, Brazilian. Brazilian. From the Japan, Japan. Japanese. From the Beng, Bengis. Bengis. From the bungut, bungut miss. From the you in the fuck. Apa you ni fuck? Sing, yo, meren jengok mau bungut yang obat adiknya benar-benar amat ngomong. Cang membayangkan yén ada orang do kéné di perai. Ini kan bungut yang mau saingan nyinyeng, nyinyeng. Apa? Hah? Apa? Oh, tintin. Cang! Nyinyeng, nyinyeng. Nyanyi, nyanyi. Cang! Nyinyeng, nyinyeng. Cang! Apa? Nyinyeng. Apa tuh? Cicing. Orang cicing, nying, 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 bunyi. Sing dadi ci ngomong kasar. Iya, jawab. Walaupun PKB sudah lewat, tapi akan ada PKB berikutnya. Sing dadi ngomong kasar. Iya, jawab. Ahnyu, ahnyu. Ahnyu. Penyu. Sing. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Sing. Ahnyu. Apa? Oh. Asu. Nyén ya ada betara. Adi éwér san betara ngaé bungut kéné. Nyén ya betara, éwér san ngemang sangat suara nungkak-nungkak. Ini ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris kan pernah. Bicara bisa bahasa Inggris? Ya. Mesti orang iya, yeah. Itu dengkak. You know speak English? Yes. Oh, bisa. Coba takon. Hello. Hello. How are you? Yes. Apa yes? Hah? Bisa-bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Hah? Main apa? Saya nggak tahu yang mana. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Saya nggak tahu yang apa. Nggak tahu yang mana, oi. Ané lén, ané tawang-tawang. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes apa? What? Hah? Hah? Apa? Bungut ci muut kita. Cai! Tak iya nggak boleh apa, jangan. Halo. Halo. How are you? Yes. What? Yes, good. Saya nggak boleh apa, jangan. Hah? Lo bawa orang. Hello. Hello. How are you? Yes. Ut. Ut. Ut, ut, abang saya itu baik. Good. Yes, one seven. Apa beda? Setuju. Itu tekan one seven setuju. Eh, bocok cungi. Iya. Ya ada one seven setuju. Cek awak ya. Si ada. Menang beti ayal aja ilmu pati. Tengah ni wow, tengah ni jering, oh, ak ni bau. Di ngorang bedu kayang cungi ci lah. Masa ada, masa bahasa Inggris one seven setuju. Cek awak. Ija tekan itu. Bahasa Inggris setuju. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini. One seven. Setuju. Meh, ululun na cungi. Weh, bahasa Inggris setuju sing one seven. Apa? Agree. Oh. Makanya ada istilah persetujuan, agreement. Oh. Apa? Agree. Oh, ya. Apa? Ugly. Ugly itu jelek deh, nih. Saya nggak gimana? Oh. Agree. Oh, banyak ugly. Ugly. Oh, banyak ugly, ugly. Ah. Eh, lah, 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 lah. Yang benar-benar kan lagi ngomong. Aduh. Yang baru yang ngomong, membungut yang buat abisnya. Oh. Awak lagi per inom benar-benar ini lagi ngomong, eh. Harus nawang, én makan ngraos, én makan mamunyi. Mapan ya kok temen nyajan-nyajan anak, ingat ngraos nak lingsir. Kéngkén? Én ngraos nak lingsir. Ayo, kita nyumannya. Hah? Apa? Apa? Nyeng apa? Apa? Sesuatu anda ngomong. Yo, yo. Mapan ya kok temen nyajan-nyajan anak. Hah? Anak-anak jelek, cacat aja yo. Benar. Ingat ngraos nak lingsir. Kéngkén ngraos nak lingsir? Ngraos nak lingsir, eh. Hah? Ayo, kita nyumannya. Hah? Nak lingsir aja nyat-nyat tuh. Ayo, kita nyumannya. Ijo ngenyat. Apa nih? Ayo, kita nyumannya. Ayo, kita cuma ring sesaman utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Nyén Pak Ut? Sing kena munyi gimana, oi? Ayo, kita cuma ring sesaman jana apa, Andri para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sing orin. Cai! Pak Ut semua omong itu adalah benar. Patut. Ya, one seven. Setuju. Adi nyak bungut ngamis kéné, yo. Sing, ya. Ya, ya, pun bungut yang buat nanti kan sing, ya. Ini lah, nih. Yang jambangan, ya. Oh, ini mati, ini sing ngapain? Sing, yo. Hah? Ah, bungut yang buat abetnya, yo. Benar. Orang bungut yang benyah, orang bungut yang bawa, ya, sing, ya. Sing, ya. Mungkin yang umbangan, ya. Lo, bukan mati, nyen, udah sing ngapain? Si bunga ben, oh. Sing! Ngan-in! Ngan-in! Oh, nyak nyunyi, nyak. Nyak, one seven. Si bunga teh serius nih. Hah? Apa tuh? Apa tuh? Bohong. Mbok nganten wing misi bung sangsot cembuci. Sekukan nih, boy, kan? Heh? Ragu-ragu, Ci. Heh? Payu jangan, en? Apa ya payu, kan? Nih. Apa? Muong. Jang buong. Jang. Muong, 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 eh, muong. Bungkung. Serius? Sorry, nah. Bukan ci nganten cang sing maan kemo. Wah, udah kamu awalnya sibuk ngalih suara. Oh, berarti ci sing tawang ci kurang ya? Sing tawang. Eh, patuh cang sing. Sing kemo kemo. Sing. Oké, jadi sing kemo. Odalan cuma sing bener ngalin. Oh, tapi Kang Wang, Mang. Walaupun cang sing kemo, cang mau nyumbang jogét dua. Hah? Hah? Jogét? Nyongét, eh? Hah? Nyongét, eh? Itu nyongkét. Sing? Nyongét, eh? Jogét. Oh. Jogét, oh, jogét. Apa? Nyongét, eh? Nyongét, nyongét, nyongét. Jogét. Ya. Cang nyumbang dua. Ini dua tuh. Dua, weh. Oh. Wih, tambah oh ya? Hah? Tambah oh. Bekekah. Udah ci jogét naik. Sing. Songkét ci bukan jogét, eh. Hei, nyongét ni nambah oh ya. Kedua kekah. Sing. Nyongét kamu itu sudah datang ke rumah saya. Betul. Betul. Oh. Wah, saya ngomongnya. Nah, nah, mana lu ipal. Oh. Nah, imah hanyi lah, imah hanyi lah. Udah jauh dia mati. Penyumbang jogét bin mati di palo ni. Capah jadi lemo. Mah hanyi, mah hanyi. Lo muda jangan lagi mati. Sing. Nyuk nyemau. Yang kesemau. Sing. Yang unik, eh. Oké. Nyuk nyemau. Suksema. Kagak jadi sing nawang kurenan dia, Bu. Ya, yang masih sibuk juga. Takonnya, takonnya. Nah, takon. Mang. Heeh. Udah pedih nah. Aman. Pernah gimana? Aman. Karena nah. Cang menakon besik ci sini di pedih. Aman. Ijo cang NPE udah tahun 95, nyema ipal aja cang akan cari yang sing NPE. Tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekat? 97. Bungut ya. Sekarang ada pedih. Aman, aman. Mang. Nanti aja nih. Sing menakon. Nah, itu mah asal, curiga gitu. Mana asal mah ipal polos zaman jani, weh. Ah, ini aja nih. Sing. Asal mah ipal jelék, WA sing angkat, telepon sing balas. Bading tuh. Nah, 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 WA sing balas, telepon sing angkat, berarti udah mau ngelah. Iya. Oh. Itu zaman jani. Sing, nah, cang sing kena gitu. Ya. Mang. Cang sing nawang kurenan ci sing ngap masih sing nawang ide dane pasti sing nawang. Ya. Bungut kurenan ci patuh kene, Mang. Pak, iya, Pak. Pak, iya, iya. Ngomong apa, Pak? Iya. Kan? Iya, ini awak aku jelema, bener, Pak. Ini aku nak kan jelema, nih. Bisa kan kau nyaut munyi jelema, nah. Di lantai yang saya, Pak, aku, nih, nih. Iya, dosa mau apa? Nah, sorry. Apa masalah sini? Yang saya bungut, yang bungut, orang yang buat abis ini, angin, orang yang, oh, maman, sih, sing taen. Boleh, cuma takon bedik lantang sing jadine. Bener, munyin Mang Eo. Bener, kengken. Apa sekayan ci nakonang hal yang bersifat pribadi dari Mang Eo? Cuma takon bener-bener. Bener-bener matakon, tapi di depan umum, di depan timpal-timpal YouTuber, ci matakon disiarkan langsung. Amatlah adin Mang Eo. Ayo. Ci makengken ya, Mang Eo. Mau timpal nyamuk, kengken. Kengken ya, Cak. Patung nyamuk mau timpal. Jaga timpalnya sekenang, pang tetep jidang ci matimpal. Aduh, kena. Iya, ci sekolah aja, ramah ci deket-deket, pang bisa ci nyatua. Mau takon bener-bener. Mang Eo ke tiang ci. Yo. Sajan, sorry, Mang, apa sih tawang? Bener, bener. Jelema sing ten aja ini kira ramah. Iya, nyaman, ya. Sing seken bungut kurenan ci patuh, Mang. Iya. Ci luas pulutung teka bojog. Bener-bener, iya. Adi nantang ci besar. Saja, gitu. Kan monto, kan patuh apa sing? Mirip. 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 Ayo. Oh. Bukan ci nganten cang sing kamu pas malam pertama. Asik, Mang. Aman. Aman. Pas yang melakukan malam pertama, cang ngajak urang cang. Peteng nih. Au. Sur nganten. Au, au, nyau, nyau. Maksudnya? Jadi nganten, memangnya istirahat dan mana melakukan malam pertama? Lengeh. Hah? Terus yang malam pertama dan Ya. tutup kedelo nanti. Di pura mau kebat daun, non. Oh. Pas yang melakukan malam pertama. Ada petang nih. Cang ngajak urang cang. Oh. Baca ya, oh, oh, oh. Hah? Rokok. Sing! Cang ngajak urang cang. Melakukan malam pertama. Lah baca ya, oh, oh, oh. Oh, bahasa ini toko. Godok, godok, godok. Sing! Oh, oh, oh. Apa tuh? Masa sing awaknya oh, oh. Aneh, aneh. Ini, ini, oh, oh. Nih, nih, oh, oh, cang ngajak urang cang. Ah, ah, ah. Melakukan malam pertama cang ngajak urang cang. Nih, nih, oh, oh, cang. Yang, yang. Oh, anyang-anyang gitu, nah. Oh, oh, oh. Ini, yang, yang. Siap, Cici, please bisa ngerti, Ci, ulang lah, kan? Yang, yang. Oh, ada nyang-nyang di kamar. Tahu kan baunya, sing. Ini ingat, nak sama kangen yang ngajak urang, yang, yang, yang. Oh, sayang. Yang, yang. Oh. Yang, yang. Hah? En. Oh, punya apa tuh? Apa tuh? Lu mau saut tuh? Bergaul ngajak iya, liu jeng lah kosakata baru. Weh, udah cik gedek cing lah munyi. Bungut ibah, meh, meh, meh. Weh, cing lah munyi cik gedek apa? Meh, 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 banci. Nya mau saut tuh, Mang. Karena banci ngomong. Urang cing mau saut tuh. Ci ajak kurang. Oh. Oh, bagaimana ajak kurang? Yang, yang. En. Mau ini, ini malah. Bungut kurang aja cekok. Yang, yang. En. Dan bunyi sing jelas, sing rendah. Nyenyet. Ajak kuda né ngomong. Au. Au. Ulang, ulang, ulang. Yang, yang. Nyenyet. Nyoh, nyenyoh. Apa bin? Oh, oh. Kuda. Oh, oh. Kuda. Yang, yang. Nyenyet. Nyoh, nyenyoh, nye. Saut nyak murah, ya. Enggak, Bu. Nyohnya, nyohnya. Begitu? Mus yang baju, ah. Mus baju? Yang lampu, ah. Enggak. Seplek. Kletek. Kan bunyi saklar cungih, Ci. Sing nak anak elah yang jumah melonyeng nyungih munyina. Oh, nak yang elah unduk nyungih munyina. Satu unduk. Aduh, nih. Cang elah kulit ampling motor benyap pungutnya ngongkong biasa, ya. Oh. Hei, hei. Ayo. Au. Ayo, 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 ayo. Man? Nak unduk jangan nyungih beng si sombong. Maksudnya? Oh. Mungkin munyina. Apa lah? Kulit, Ci. Munyina? Hah? Hah? Kulit dekah tu. Boninga boleh. Yo. Cang sebenarnya nak getek je pasang jayo. Ada gitu. Pegawai pom bensin di Mambal jak uyut malah. Ini baru. Kan beli bensin tau. Ya lurin kencang. Ci lewat. Oh. Yo mencelep, kan di belakang. Oh. Yo mau helm bojog. Helm bojog. Sing nyak muka helm. Tadi sing? Yang buka sing bojog gitu. Begitu? Pegawai pom bensin mau masker. Masker. Pegawai pom bensin kene yo. Langsung yo. Ngih, ngih, gitu ya. Hah? Apa? Lengis, lengis. Ayo cungi. Oh, gitu. Ngih, ngih. Pegawai pom bensin mah takon masih. Engken. Punyo, punyo. Mesti ngunyo. Sing kudo, kudo. Oh. Begitu. Mesaut yo. Engken. Pung, pung, pung. Kamu kamal ya? Sing pul, pul, pul. Pul, pedih pegawai pom bensin. Engken. Buka helm, buka maskernya. Wah, wah, nyeh. Jadi yo muka helm, nyeh, maknyu. Ayo, ikan nyumanya. Enak, udah mulai-mulai. Si kengken tuh. Oh, jelema resem. Jelema resem tawang kita busan lain si panyusan ya bangké jepok. Kakas kengken semanus itu. Lam-lam mati munyi jak mo. Mulai jam 7 semeng jam manus, anjing jam biasa jam manus. Jam gelo. Mujan yang. Madin jauh uli jam 6 sore kanti jam 4 sore ben manjus. Im Allah. Anyut. 2 hari baru bakat no. Sing masabunan yo. Belang-belang mati memunyi. Jam manus, jam manus, jam manus sabun. Sabun apa, Ngoci? Sabun nyit. Nyit, jangan sabun sih kena. Sabun nyit. Aduh, nyit. Nyit. Nak sabun nyit pun nak ngelah ya impal. Ya, berapa? Sabun nyinyui. Nyinyui. Mani manjus bareng aja pegawai pom bensin di Mambal lah. Ya nyemak apa sabun, sabun nyumo gitu ya. Apa? Nupo nyumo. Apa? Nak sabun nyinyui yang macam mana? Sinsui. Apa mau pican kau jadi mau anjing kan sabun jangan? Apa? Sabun yang paling termahal lah, jangan. Mahal, mah. Aji 25 ribu besik. Sabunnya besik. Au. Apa dah? 25 ribu besik. Istilahnya besik. Au. Apa dah? Sabun EO. Sabun tekol beli lengah. Sing, sabun. Dia beli sabun tekol, sabun kenyang beli. Sing, nak sabun EO. Coba ini ané tekol, istilahnya pantas mahal tuh. Ané kenyang di 50. Sing, sabun EO. Nyinying apa? Sabun Dettol. Au. EO. Oh iya. Kakas kekes kengken lu mau nih. Mulu resem. Wah, lain macam ini. Orang ibu resem tuh. Wah, orang ini resem purong ini sareng sami sané wénten nyeliki. Kuman. Oh. Ini ngajeng bejeng lengeh. Ngis gas jinjil. Si ampurong ini sareng sami yang bukan umang yang hampura saniki. Kakas kekes. Nah, asal buat yang tua pesu penuh. Lah, be, ini awak yang. Nak anu orang. Apa orang? Sak biang keringat. Sangsot sebut. Ceng misi sak. Biang keringat. Ceng misi sak. Ya, tundun cing net sak biang keringat, ndas cing net gong biang bungut cing ndas. Mendengar cing net gong ngaji dah ini. Saya coba itu jangan jak uran ya. Oke. Yang anak amat kena olahraga. Olahraga. Lu mau olahraga, bangun pagi nak olahraga, yang. Hah? Besuk noh, yang. Benar. Ini tundun, yang. Begitu. Kau yang uran, yang. Oke. Ini tundun, yang saya uran, yang. Oh, mau. Mu, mu. Hah? Hah? Sang, yang anak amat yang olahraga. Olahraga. Oh, bangun pagi olahraga. Olahraga. Noh, yang. Ini tundun, yang. Ini tundun, Ji. Ini tundun, yang saya uran, yang. Oke. Mu, mu. Oh, nyemak sabuk, ngono. Sang! Nah. Coba cara di Quran, Ji. Hah? Mu, mu. En. Sing, yang ajak kurenan jangan. Cicak kurenan ci. Mu, mu. Apa een? Ada onyang aja cungih. Oyong-oyong seket ketularan ya. Mu, mu. Een. Een. Nih, nah. Ini mumu tuh. Masa sing awaknya? Mumu, mumu apa no? Mumu wadah kéné. Coba ya, sama sih. Oh, kéné jak kurenané kemuk-kemuk. Mumu. Sih. Masa sing awaknya imu? Apa? Kemuk ini ya. Nah, imu. Nih imu. Imu. Nih mama. Nih mama. Ini udah besar-besar nggak bang di mana? Nah, imu. Imu. Nih mama. Begitu? Nganin. Ngaben. Kan bau ini. Oh, nganin, nganin. Oh, nganin. Oh, nganten. Nganten. Nah, imu. Oh. Nih mama. Begitu? Nganin. Ujang ibu aja mama nganten. Nah, lo, lo nganten melengah sih. Hei, nak mana wani? Nak lu wani? Ih, wani, wani. Ning apa? Ning ibu. Ning ibu. Ning mama. Coba ujang lo, lo nganten. Sing, mama, mama. Coba mama. Mama. Sing. Sijai, sijai, mama lapar. Bapak. Oh, beliau. Orang bapak. Mama. Tapi nak kéné, kayangné Calonarang bin karya bin pok, ci ulin mai bin. Ya. Tapi ci sing dadi bondrés. Hah? Ci iraga jak telu tugas jero, jero mangku bo ngenikang. Oh, lén. Aku gedé ngenikang ngap bin kayang karya bin pok nglanturang karya, ngigel bin mai. Udah bondrés sing. Wah, ada sponsor nih. Oh. Pak Ponda sponsor kayang tuh. Begitu. Bo DPR itu sponsor nih. Cang tugas cangé dadi rangda. Oh, ci rangda. Oh. Men, yo. Dadi pandung. Oh, nak yang paeh, ha? Apa? Paeh. Punya ke pasir sih. Sing nak yang paeh orang aja ya. Pandung, pandung. Ah, oh, paeh, paeh. Nih, nah, nih, nah, nih, nah, nih, nah, nih. Patih, patih. Patih. Ci dadi Cang dadi apa? Oh, mata gedé. Mata gedé. Cang di rangda. Gamelan rangda. Cocok ci dadi pandung mah. Kan mau kumis tebal sing ngenah bungut nih. Oh. Rangda. Ada sing ngoyong, ngoyong. Ci jalan nyeluk baju masih bisa. Apa kalian nusak nih? Kayang baju ci cungih. Kena baju, eh. Ayo, rangda, rangda. Cang di rangda. Jangan. Terus, kono mangkudu. Apa? Ayo, mana tahu? Ya, apa pandung masuk? Saya yang mau ojek, harum kono, yang. Melang masaut sing kéto, Bang. Bang, malu. Nah, kéné tukar, iya malu nantang. Sing, Bang, Bang, malu di malu. Terus kono mangkudu. Saut dengan saut. Orang, orang. Hah? Hah? Wah! Wah, sengaja korban semua. Walung naga. Wah, walung naga. Walung naga, bukan. Ayo, kalau menurut gimana, oi? Wah, walung naga. Walung naga. Nindeng apa? Walung naga. Walung naga. Ini walung nangka, jelema lengeh. Tukar, tukar. Sia di rangda. Ini apa? Cicak sing bener. Ini, Pak. Sing, terus? Di rangda, melajah malu munyi rangda. Aduh, gitu, ya. Ada nak kita ipuan milu cungih bayi. Nah, marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya. Ini sengaja-ngaja. Saja nih, Ci. Kalau di rangda apa di apa? Nah, ini, nah, ini monyok. Hah? Monyok. Ini monyok. Iya, monyok. Hah, lengeh. Nyimak. Cina kalau. Lah, bojog menjepit, dah. Bojog menjepit di bidu. Coba rangda. Nggak bunyi kiri. Manusia. Raya yang durkata medun marmadaning sitra kandem ayu. Wah, lantar. Ya, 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 Deki. Ayo. Cang dong maceki. Saya kalau menyanyi mana? Yo, iya, teki. Ayo, ini. Yang nurut betul. Oh, ayo. Apa kata orang? Wonten ing Sitra Gandamayu. Lemayu. Wimayu. Eh, dong, itu sibuk kena apa aja. Oh, apa? Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Pas yang pocong yang ané urukang ikuan tuh. Ané itu. Baik, tak boleh urutnya apa? Oh, khusus untuk Mang Eo, oh. Si Mang Eo. Oh, nyak ya cungih punya gambar. Nyok, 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 nyok. Jalan, jalan, jalan. Jadi apa? Jalan. Up, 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 up. Jalan, jalan. Oh, warnané nglampah sira Diah Sita. Lama kami ada tawar tapi semua kanang kuasraman sira dasu. Dap-dapang omang. Ya, iki Dewi Tara ning mriki ketenan kapan? Oh, luwih jelepes ireng Mang Eo bungut pekecak nadanana. Oh, pekecak. Pangruruhaken Dewi Sita. Nemu Dewi. Sawetana sira. Sang Rama. Nyanyi, nyanyi, Dewi Dana. Nyanyi, nyanyi, Dewi Dana. Nah, jab jabang, jab jabang, dan menang, jab jabang. Yang apa? Wah, sesatu satu tes pemargin. Mas Déwék. Ida Dwagung Eko. Mas Déwék, Mas Déwék sang anak. Lan, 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 lampah tina ke bang padanya aja. Ayaga. Lan Mas Déwék, cai medah. Gusti Ngurah Eko, wipraya nyungki rupa. Dadi apa, Mas? Wah, semua siluman dadi bawi srenggi. Sing ada bungut céléng bawa, ha? Nyos. Apa nyos? Bingung ya gimana? Nak bungut kejokan nih. Adi, aduh, bungut yang enak, itu nggak yang panas bahasanya, bungut yang lama, oh. Mana, Pak? Ya, kalau jangan jadi, musim menurut cuaca jelek, di luar cuaca aja nih. Jelek, jelek apa? Apa minuman? Oh, panas. Panas bahasa cang-cang naman iklan di TV ditepuk cang. Oh. Jika Anda panas dalam bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalu. Kéngkén minum urutan. Iklan di TV. Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah, sariawan, dan tenggorokan kering, segera minumlah. Lalu. Minum lalut, masa sih awaknya? Betul, urutan ada. Hai, pelukan. Sih, nah, oh, nak minum lalut, nak ngelah impal. Cén. Nak ngelah impal, eh. Ane cén. Nak botol putih. Botolnya putih? Oh. Oh, oh, ane minum mang blend, blend. Blue Band orang minum dong. Gusti Paik, anu, nah, anu. Pokokné raga sing dadi ngawang-ngawang, pang sing pelih, rantang kélé. Tangkil. Lanjut, nah, nah. Hidup-hidup gamelan ibu kayak angklung. Wah, iya, nih tepuk tangan untuk sekaa angklung. Saking sekaa angklung PDI Perjuangan. Parah. Terima kasih Pak Ganjar. Nah, ikut. Pak Ganjar putih pokoknya. Ih. Bapak magamel misi maélem né. Punapi gatra, Gedé? Séhat nggih. Aduh. Onyo nyangon di Penarukan dagang saté ngaba ilih to. Wih, hébat. Niki tiang usan liwat kelod tumbén ngadeg parfum sampah. Tadi dangan TV makedus sama parfum. 40 truk, 50 truk gitu dulu. Tapi astungkara niki, wih, penontoné. Semeton sugra tiang, sareng sami nggih. Betén malinggih niki. Ki ring dagang bubuh kuda kalian ugu. Di Buda Kliwon Ugu kan buka bubuh itu, ditu kan lais to. Hari-hari biasa sing ada, tapi astungkara niki di tiang polih galang aturang ayah niki nak sebenarnya setiap Buda Kliwon Ugu tiang ten kija-kija karena pateh masih betaran tiangé ulang tahun. Niki karena bos tiangé ané mokoh niki Pak Madé Girinata. Mokoh pidan. Ini berat ragané. Nang ngulu ni pidan ja. Niki kan pada gunung cenik. Makanya pidan Pak Giri gitu. Mara masuk pidan di staf pidan Pak Giri nih, Pak Giri. Nak luung nih, Pak Giri nih. Enak gedé cenik. Ternyata Pak Bukit. Ini kena guru sekala niskala to, ngayah pokoknya Buda Kliwon Ugu yang kayak caranya. Nah, Pak. Oke, Pak. Hah? Apa to? Calonarang biasa cupak. Tuh, hébat ini calonarang. Tumbén nepuk bocok uling jam 7 linang-linang. Ija gong kakek gong. Nyeluk bocok beli gitu. Gaul bocok itu misi lampu matané. Itu lampu truk to. Tapi seken kenal bayu hébat kenal tiang niki. Suksma dumun titiang ngawit ngaturang ayah niki ring ajeng Ida Betara, ngiring Ida Betara tapakan masolah mangkin sampun polih galang ngaturang mayah dumadak dumadik semeton titiang sané wénten niki ngemuliang keselamatan kerahayuan dirgahayu dirgayusa sidang lindon sareng. Nah, kalau niki perlu lestariang sareng sami nyén ajak ngayah kéngkén iraga tetep karena Ida Betara kan tetep ada harus ngajak. Ci sekenang aja, yuk. Nah, Gung. Ayo, nah, ibu ke lihat pakaian putih sih. Itu si wartawan, uling cenik-cenik, pidan ngebuk drum, jadi ngebuk kendang. Pengantin, Gung? Bo? Bo, nane kieu konen nganten nyen ke Bakung Kibal aku. Kremasi. Liu nyamannya sing nganten-nganten, abal pikir bener makanya mangkin kalah niki luar biasa. Situasi politik semakin sedang memanas, tetapi jangan sampai kita hanyut dalam situasi politik. Tetap harus jaga persatuan dan kesatuan yang lagi kiri Perarukan. Nah, pemilihan nyoblos nika cuma cepok. Itu mau puikang ngajak kurenan gara-gara nyoblos presiden, karena nyoblos kurenan dia peteng. Nanti yolas to. Makanya mangkin kurenané ruang tiap hari coblos. Karena yang nyoblos presiden cuma limang tiban cepok. Yang kurenan anak 5 menit sekali itu. Harus kuat to. Ini mau ngayabut muring, muring. Uling ibi, uling ibi dah. Yang orang engken uling ibi, ibi jumah masih nak kedo, bet ada kedun masih di ibi. Oh, burung rando, bok ke tepi gini sini. Wah, cak ibi nak boruat jadi. Konden cuaca panas, hujan sing kawan TPA, hujan sampah lah datang. Metrek-trekan sampah, semengan asal mimpas di jalannya jak trek sampah. Boneng, bin pindang, bin sopek, temu bin nandih, bin pengit, bin pengur. Itu Betara di Merajan, tapi dari mana? Jangan uling duni mau kesel, ngiring Spiderman nih gitu. Makanya mangkin lan jaga bareng-bareng besik, ané perlu jaga kebersihan iraga sareng sami. Dua yang perlu kita jaga adalah tetap jaga menyama beraya, pang sing ulian politik, pang sing ulian perbedaan pendapat, kita menjadi terpecah belah, tetap harus bersama. Pang sing mani ada ngedung Betara medung ya. Nah, sibak lén pilihané, bin sibak lén pilihané, kayang Betara medung, sibak ning apa, bin sibak dong apa. Makanya kéweh nih, itu tiang lah nyama niki tompel, niki mulu Betara asli, niki nyaman yang niki suba dadi balian mangké. Suba dadi balian, suba dadi mangku. Ibi ngubaden 14, 17 mati. Ini sudah selamat nih. Kira mana bel? Eh, bel. Dini ring Puri Penarukan Kelod. Teken-teken ongkop kai guru. Teken bener. Nah, buka baju. Tumben jadi bau sekegong gigi ni ngeritak. Boleh no, minggu megamal nih jak gua benci kendang. Hati-hati ngigel nih. Tadi gitu? Iya, nak bisa mencelos patis ini. Main bekuat di macam-macam. Sing mencelos nak galar betene ini galar. Galar besai nih. Kok besai, besi. Apa besai? Hebat luar biasa. Suksma ring sekegong dia ungkap, Pak. Meh tumben cenepus sekegong muka baju. Sing tahan ya, itu. Eh, meh. Ini muka uwit ben tuh. Meh rapuh. Sing ada musisi. Eh, para guru tuh macam-macam. Tadi guru Walus. Walus. Mangku tuh. Macam-macam nih. Mangku tuh, mangku. Tahu aja tuh. Mangku tuh ngiring tuh. Ngiring ya? Ngiring Sang Hyang Licin. Dah, aja mau banjir lemo, nu hebat ragane kencing. Tadi gitu. Ragane lengar apa deh, ngelabot, cing labot, cing dia lengar. Dah, awak bagi ngomong dua, kalingsir, suksma nih. Sampun semangat. Kari ngayah, kan tukang ajar di ngaji. Aduh, selem. Sing selem tuh. Cicek pas ngae-ngae. Selem orang ci putih. Ah, ci mana ngae-ngae? Ngae-ngae. Udah orang ci putih. Uun bokok atih. Sing seken aja demen jang. Nih mara semangat. Uling pidan pengayah dini kan pertama pidan tuh. Cang nubrak. Ini pengamelan. Jadi cang bocor tele. Nu masih ning ngamelan. Boleh gitu, luar biasa. Eh, semangat persatuan itu macam-macam semangat. Ini ada sekegong. Aku angklung. Seka angklung Windu Kumara. Apa Windu Kumara? Ih, apa ada? Seka angklung awet jaya abadi. Ya, awas bungut ya. Tapi, Pak. Janu Putra. Janu artine? Tangga, jan. Jan. Oh, jan. Awas bungut. Oh, jan tang ini tuh. Oh, jan. Ku angklung lah tuh. Janu, Janu. Janu artinya pradnyan. Pradnyan. Janu, wibawa. Tapi ada, Pak, pradnyan, Pak. Aduh, ini awang tuh. Wih, sing awang udah lagi menggambar dong. Jana itu adalah Sang Sujana. Jana itu para semeton. Para semeton. Putra. Putra artinya putra. Putra itu artinya anak. Tapi putra ya. Orang-orang yang berpendidikan ya, jadi para sujana-sujana yang berwibawa. Yang ini jadi sopir. Sopir itu tuh. Celeng guling delot nih, lihat tuh. Aduh. Jek mula luar biasa. Ijazah dini Banjar apa adané? Penarukan Kelod. Penarukan Kelod. Jani jam menang saja cicak pul né udah lah. Kalau larang. Pul. Jangan kan orang di alamat das yang itu ngigel. Yang betuun itu apa? Wah, dia menang tadi aja. Dia mulai nih, Pak, orang apa mulai ini? Sing. Yén dajané tukang rangno di Landung tuh. Iya. Mang Tabak dan. Sudah kan? Sebenarnya dia tuh Calonarang gabungan, Pok. Nggih. Dini ngabung Bandung itu rangno. Boleh dini deh, Pok. Iya. Itu saja. Tapi luar biasa, dija ngalih tongos pementas kéné luar biasa. Mesrung. Hebat tuh ngaji téno metumpuk. Ada lampu kalau sing hidup. Nah, hidupang pas yang pocol masang lampu sorot, hidupang nih. Ané sing hidup. Hah? Ané sing dén berubah. Hidup mana, Gung? Aduh, sing pocol masang lampu. Ngelah lampu sing dadi angup. Né sing dén berubah ini doang ini. Apa? Né terpal. Pang kuda ngigel dini tetep misi terpal. Benerné dé jina, Pak. Sing mau Pak ungkep. Oh. Nih, pokoknya kayak ini, yang ngigel bempo dini. Tapi pastikan ada mentik besi. Aduh, Nanang kayak aja demen kayak nah. Ya, Nanang, Déwa Aji tuh. Ini Déwa Aji, ampun dong. Nanang, Nanang. Déwa Aji. Bumi Penarukan, nak bumi tenget-tenget ini. Ayo, Déwa Aji tenget. Iya, genep ini ada sudah kata pidan dia. Ah, bungut. Panju alu gitu ini. Tapi seken deh. Perkembangan ini luar biasa tuh ngaji ibu-ibu ini mererot itu. Iya. Nih, mara ada ibu-ibu keluarga besar. Jaliu. Saya ke Jaliu. Iya. Saya ada berat. Ya, mula-mula. Nih, ini ngajak tunangan, ini penari baru nih. Tahu aja dah nih ngajak tunangan nih. Iya. Tunangan nih ya. Eh, aku tahu nama pacarmu. Dia mantanku dulu. Eh, kamu nggak tahu kan Suli ini kan? Eh, aku tahu, eh. Nanangmu yang baju barak di belakang tu kan? Ya, kalau mantan kita, yo, tuan. Mantan, mantan tunang. Sing, mantan. Nah, iya. Demen, demen, demen. Demen dia jadi gawe. Jelas demen. Tadi kenapa? Mau bayar. Bisa ke bangkau sih. Jangan ke baju bisa main kain. Cang sing ngidip pis main takonin. Beda sih ngomong, bok-bok, bungut, ye. Takonin Pak Giri mau. Ci jak dua kan bayar cang nih. Iya. Cang sing ngidip. Sekan gitu gitu. Takon panitia. Eh, udah, udah, gitu, nyok. Anu, cajuan. Ci, Pak. Kata jual apa 100? Apa meli lengis di jumahnya? Dadi jahin motor kai dong. Itu satan aja ibu 100 bang ibu kejak. Apa ke pipi gulingnya dong? Ini ngali bubuh, gumen ngali bubuh. Tapi bubuh semua ibu nih, bubuh luar biasa. Nih mara dan bubuh anak-anak. Iya. Nyem-nyem. Nah, tapi Bu, sing misi uyah. Sing misi tapi. Tapi mal. Jukut nih, cara jukut belah-belah. Nyem-nyem, Bu. Menci apa beli, Ci? Bubuh. Bener, bubuh, bana bubuh kan pas lakarnya. Kan mesti misi uyah, beli mana beli bubuh lengkap nah beli. Yang ini uyah. Oh, ini bubuh lengkap ada kan? Lengkap. Ini Oh, minyak namanya bubuh lengkap. Ini uyah nak sing nu kene nak madep. Masa madep? Udah lo dagang uyah. Sing sekan tuh ibu tuh paling agat ini. Nggih. Medagang man, mau balik man. Kene negak ditu udah mudiang, ditu negak mau belanja masih sing. Apa mau nanya itu negak nongol sing? Sing sekan dagang cang demen ngigel kadang dini kadang jumlah man pes sing. Udah, nggih. Ulian nepuk persatuan masyarakat ini di Penarukan Kelod luar biasa. Wah, Penarukan Kelod. Makanya hebat. Hah? Guling gelone leb, yu. Nyén lebang kucing. Nyén sing urip pesu. Mati jangan kau. Pusing. Cang, cang nu ngorta jiwa pesu. Mat, kalian cicak ya? Itu bos kita ngajang. Oh, di bucu. Pak Profesor Memble itu bos. Betul. Ngomong ini. Nih, nih, Nana Suli, nih, Nana Suli. Aduh, Nana. Nih, Nana. Kan ini Nanamu ya, Suli ya? Nana. Tuh, tunangan, Nana. Cen nang setuju, jangan setuju, Nana. Ci cocok ya, Ci, kone. Eh, iya, sing lagi insole, pitu insole. Ngusul samrag bungut. Hah? Sing urip pesu. Aduh, sing urip yang. Melek-lek iki pesu. Aduh, sing lek-lek suplek. Sing kita sing, yén bocah nang ibu iki mara iki pesu. Yang ibu cicang yang wangi. Bapak, kan. Tadi seperti dia ngomong, kan? Ibu, ibu. Bapak, bapak. Ibu, kan? Bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muani tulen. Apa? Dia usah, Cai. Kéné maksudné. Apa? Nak ada sing ngortang ci, adi ci pesu. Iya. Ci. Apa? Dia ngortang kan? Itu jangan saya ada ngortang ci. Lek-lek ci pesu. Orang sing lek-lek, les. Lek-lek. Ini ci boleh pesu. Hah? Ini boleh pesu. Ya, itu orang sing bener. Aduh, daripada kayak berat ini. Wah, belum kayak pesu. Dulu aja, Pak. Makanya. Mone sugih gumi Penaruh kelod. Kipas né 24 mengkara. Latihan cacat. Nah, kayang né ke, sembarangan kalau ajak ke bengkel, kayak ajak nang Suli, kayang né ke bengkel, ajak ini, nang Manik. Udah. Bakal ngerung tidak ini. Ya, Bang Jo. Latihan cacat, lah nang ci cacat, ci dah. Apa, Bo? Tuh, Bo. Ah, woi. Hei, lu cicing, woi. Kesiap, Jang. Lihat ibu aja. Ada yang cara di tengah ngetok ini. Caci lah, guys. Apa gedé, boy? Nyetrum, Ci. Nyetrum, oh. Coba, kan. Iya, nyetrum, kan. Lolok, Cicang. Gua aja muluk-muluk jelema. Beneran, Cicang. Ah. Ah, mau ngomong, Ci, namanya, Ci, nih. Nah, benar. Yang bukan masalah kéngkén. Kéngkén. Jam kuda orang itu ya. Jam kuda. Jam, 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 sudah di mana kau? Iya. Ini, ini, ini. Nah, jam 8 soréné kumpul, jam 4, Pak Dé Jangé. Jam 8 jam di pura, pada suud muspa, Mang Idang. Sing idang. Iya. Yang jam 6 mau berangkat. Jadi kemana juga dini? Mau tutup jalan ke jadi. Dia jalan dia kebian aja. Terus juga. Boleh. Iya, boleh jam. Terus lagi. Boleh. Cing, cing. Itulah kunci. Nih, jalan nang ke nih. Jadi kerame kan? Ya, kukuh. Namanya apa nih? Pekandalan. Jalan apa nih, jalan? Jalan Raya Penarukan. Ah, ini jalan. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan aspal. Apa mobil sih namanya? Sing idang. Nah, aku di sini jam 8, mikirnya jam 8, sing jam mobil. Apa mau cuma? Sudah motor. Udah motor apa? Motor timbal bapak. Udah. Emek, emek. Kéné bener mau sugih, bayuan gelah lagi bisa ngorang. Emek gitu, naik. Nah, emek. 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 Udah. Emek. Emek. Bungut dia boleh. Emek. En, en. Boleh. Orang Cina boleh, bungut Cina. Emek. Ning lah motor ini. Iya, lah motor. Iya. Gua beli motor emek, Ci. Wah. Yang gua beli masih motor baru karena motor pindah rusak kayak saya itu. Apa? Jadi apa beli, Ci? Pasio beli. Itu Pasio? Ada enam kuah min dulu. Ada bisa kuah? Pasio tuh. Kalau aku mau jangan Pasio. Saya Pasio. Bidan motor saya mati. Oh, bidan mati kan? Bidan mani ngigel. Ah, kan ngigel dini, bidan itu mati motor dia. Oh. Dia mati motor kita. Ini dauh nih. Bener dauh nih hijau. Itu mas lagi setelah tuh. Ini maksudnya lagi setelah tuh hijau. Di tangki ya. Itu ngerti ci nanan bidan kan? Nanan. Bener uling hijau ci nanan. Di samping nanan. Tapi saya tidak ngomong kan motor dia mati. Mati. Bener hijau motor dia mati. Itu dauh itu mas lagi setelah. Coba lu mas lagi setelah tuh hijau. Tangki ya lagi setelah. Cina nanan. Nanan. Uling hijau nanan. Di samping. Kali mau bengkong, Bung. Jani gorengan jangkung talo. Anjing dah kona. Sing, motor dia kan mati bidan saya, makanya ganti ke Yamaha. Kenapa? Mati. Ya, ya, Lengis lah. Iya lah, lengis. Di tangki ya. Oh, berarti motor baru betul ke tangki ya. Oh, iya, betul. Sing, sing hidup motor jangan. Hidup, hidup. Lemah-lemah gitu. Nah, orang itu pejabat gini, dia lakon ngap. Oh, lo lakon Pak di Klating. Jadi yang di jemaat itu dong ada kelas. Tenget orang itu ngap. Tenget, itu yo. Ingetang yang liwat kamu ngebel. Oh. Nah, nah, nah. Buat yang kamu negeri itu jemaat telepon. Pak, campur di jemaat. Tadi telepon jadi. Orang ngebel. Oh, jangan orang itu lengah. Telepon ebek. Ngebel, tin, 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 gitu. Sing ngidang. Bisa. Cang gandeng. Nah, baru main lama. Enggak, tapi. Cara ngaba motor sih. Udah. Karena bawa pesawat aja main macet, setiap ngigel ini pasti beliu, cara narang mererot, wah, enggak dong. Malah bawa motor main. Tapi jangan baru di jalan Tabanan di Kediri. Oh, gitu. Di Kediri itu mau macet total, ada kecelakaan. Pak, ini kecelakaan, Pak. Gitu, yuk. Yé, saja kecelakaan, Pak. Ah, penting ngidang liwat, sing ngidang, Gus. Tulung pada ke ngigel ke Menarung Kelod, jadi Pak sing ngidang, Gus. Iki sing ada ngakuin, deh. Keluarga ada 2 jam, antos sing ada teka. Aduh. Ya, udah, antos sing buang jadi kan. Wah, sing ide. Pak, minggir. Dia keluarga ada. Langsung buka aja lah. Jelas sih. Jelas. Onyot, terima kasih. Sing, sing terima kasih. Konyang masuryak gedé bincar. Gedé. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan cicing. Sing aku. Keluarga. Jadi cicing keluarga cicing no. Men, cing ngerti munyin saya? Ngerti. Berarti cing cicing masih. Men, teman-teman ini ngerti maksudnya. Awal iki. Nah, mula kéto harus kanggo dalam rangka piagam sebenarnya. Ini diperbanyak dengan kelod. Apa? Ini banyak dengan kelod. Apa? Ini karena banyak benar-benar benar-benar kelod. Penarukan kelod. Penarukan kelod. Kenapa ada ini penarukan kelod? Kenapa? Karena tongosé si kelod. Penaruh kaja, penaruh tengah, penaruh kelod. Lating. Sudi Maro. Oh, tawang sih. Ini dangin, ini dangin sebelum Sudi Maro apa nih? Sebelum Sudi Maro nih? Nih. Ini ada nih Lating. Wah, tidak pernah sama. Apa? Beda. Apa beda? Apa? Kati ngemes. Betawang ki. Tadi Gumi tidak gampang. Apa? Suka. Sakah. Nang dirga lah gumi itu, nang dirga lah gumi. Gumi curap duk menang kangin bedé Karanganyar. Karanganyar. Nang bumi itu. Pegang bondo ini kedas. Assalamualaikum. Pedagang bondo di Pekan Kerambi ini singgaman gitu. Adi matuk kelik-kelik dagang gitu. Dia nyongkok di bucu gitu. Jadi apa bondo, jadi apa bondo gitu. Ngangin bedé. Ngangin bedé. Kan ngangin bedé, terus nganginan. Biar nganginan. Iya. Pada sepeng kalau keluar dah, saya. Hah? Tanah lot, Bang. Ya perlu sih, cang ninggal munyi dia montau, no? Anginang ngelodang, kéto nepuk dia ganggu. Nah, ya, ya. Mencelep sebelum ya ganggu, mencelep kelod, tepuk pun abiah. Ya, dah. Oh, nyaman di abiah tuh. Sebelum tanah lot ada batu kesakitan. Apa? Batu begaing, gaing, gaing. Memaksa gitu. Nah, gumi ini gumi tengah-tengah. Sing dekat cang dini dah tahu aja cang demen ini nemu ibu-ibu, bajang-bajang onyang jadi ibu-ibu. Aduh. Ini. Nah, jadi ibu-ibu. Tuh. Onyang jadi. Ane ngempu-ngempu tuh. Iya, nah ini kenapa ibu-ibu ini jegég-jegég? Karena bapaknya onyang sayang aja rapi nih. Nah. Sing kecil. Ya. Melakuran besik sing sayang ki. Oh. Baju ning ngemang cik mamah céléng tau, ke pura tau, melali tau. Misalnya aja cang tuh, iya, ke orang tuh. Aduh, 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 aduh. Ini bener, kurang jadi ada jumah misalnya. Aduh, aduh, orang gitu. Ya, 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 kukunya nak sehat. Iya, ya, kukunya saja nih, bagus. Masalah gak cang misalnya ke pura, Judo. Oke. Dungcing aja di gubuk dari jalan. Aduh, sing, aduh, sing. Tadi peng, jangan, jangan. Peng sing makeginan gitu. Komen cang orang dari sebenarnya. Menipuan ketara kan maksudnya? Sing ada sing ketara cang wan berencana gitu. Padahal, itu sangat itu jadi. Kalau tapi ya jangan. Sing engken, sing engken. Engken ibu-ibu di Sing aja, aku aja, aku cang bemet masih. Dia ngomong, Jing. Nih, berdua munafik kan. Ya, bahasanya, Dia di pelajaran baca ilmu, nah. Ci dadi sengat nih, jadi 50% dari yang madan penghasil itu berkat doa seorang istri, dan ci capai dengan Aduh. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Sadar, memang luar biasa. Kurang dia. Ini tahu. Pang kudu ibu manggung. Biasa, kata, kata. Tapi ya sakat iki, memang istri kamu tuh luar biasa. Maka baik, pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. 15. Canang aja kuda. 10. Tepuk tangan, Bu, sareng sami. Ini mara luar biasa, yén Bu dadi orang Tabanan, ngelah jatma cara kéné harus bangga, Bu. Cangé bangga. Kalau dia Ah, jangan bayang 15 itu. Terpaksa kurang saya sampai kena bayang 15. Nah, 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 mak bensin kabeh, Bang. Bocor bungut cak propo. Aluh aja bungut ci bayar 15 cuma bensin. Sing rugi nak pitu tengah dadi di mayah ci. Daripada kurang cang limang tali cang pitu tengah. Serem barang satu nu deh ya. Sing beli serem beli canang. Betul. Beli ci dong. Ini masalahnya. Nih, ya mau beli. Ini tuh. Coba ci canang ci 15 bayar canang eh. Berapa ya? 15. Oh, 15 dong, Nek, lo. Pitu tengah dadi nih. Pitu tengah apa beda? 15. Aja canang. Tidak tahu. Bukan semua benar tuh, Bang. Kok kayak bingung dia ngomong. Itu bener sih, mau kengken otak dia. Tiga janji otak dia. Tiga, berapa ya? 15. 15. 15 dong. Cak dua. Pitu tengah. Pitu tengah, Bang Pino. 15. Aja canangé. Juga so. Oh, kan cuma benar kok. Itu boleh itu. Saya ngerti sih. Kuda ya? 15. Kamu takon iki. 15 dong, Cak dua. Pitu tengah. Pitu tengah, Bang Pino. 15. Aja canangé. Tidak se. Kan cuma benar tuh. Men beli jangan. Cuma bisa. Beli masih kayu. Mak, bayar 15. 15 dong, Pino. Pitu tengah. Pitu tengah, Bang Pino. 15. Aja canangé. Tidak so. Kan cuma benar. Iya, beli itu. Beli nih. Ini mah besik dong. Saya mata besik, Cang. Apa, apa? Ini mah cuma besik, kan? Rapi, kan? Saya mata besik. Besik apa, Mak? Kan? Besik, tidak, Pak. Cang, ada sini, Mak, dua, Mak, besik. Nah, kan Mak besik, Cing. Oh, kurang, Cang, besik, Mak. Oke, apa besik? Kan dua ada dia, nih. Jadi, besik tambah besik, udah. Dua. Semua benar tuh. Ini benar tadi, kan? Nah, Cang, ngerti sih, tidak kena gamelan ke sekolah angklung. Gamelan apa? Bu, gamelan angklung. Bu latihan, udah, oh, bulan latihannya. Kan? Ih. Padahal badung kayak gamelan. Jani mau ngigel. Dia nyu lengar sekolah angklung, ah. Mara pas nih. Né bener né, tunian kéné tari penyambut né pertama pegat. Lah, itu musik. Kok anu ada kreatif kok. Iya, biar lingsir-lingsir dia melihat umur. Cara bisa magambel ke bungut. Nah, yo malu. Padahal bungut dicupit, apa dong mesti gambel sih? Coba, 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 coba. Kenyal bungut. Mula kéto. Angkala. Jani dini nak tulus sama yadnya. Saja. Makanya cang ci ngomong jangan kalau ingat bejang kalau tepuk ibu-ibu dini ampura nggih bunge. Oke. Yang sami yang odang jelék yang pedidi nih, Bu. Adi cek jelék ci. Eh, seken nih, cang aja ci cang ngigel main apa ngawin cang nemen pang maan ki cang pesu uling umah kan. Sing satuang ki jeneng mula jelék ki bener. Karena bukan gitu macam motor tapi maksud sih ini ngomong sing kayak foto sing. Ada anak-anak. Kurang jam iya kan jam ini ya. Patuh berarti cuma. Tadi yuk. Kurang jam ini cang. Lu. Ih. Ih, memang ada memang nak wangi. Itu boleh lihat sih. Lo mula nak lo. Kenapa memang sih lo? Kenapa? Karena kurang sih masih lo. Apa ini nasi ngomong? Ini yang kurang kan yang gara-gara ngatur rencana. Bisa. Ya zaman bidan kan yang lingsir kan nih. Yang lingsir ini saya kawan aja bidan. Yang lingsir nak pido to ngatur rencana nak kang wadi lain-lain lagi. Oh, yang cuma sih dirain nih. Dirain nih. Yang cuma ngatur rencana di pelinggih. Jadi rain aturang nggak bisa ulung sana. Enak dia nih. Dirain. Ngerti jak ngomong ya. Cuma tidak. Dirain nih. Cuma tidak dia. Macam di pelinggih. Oh, cuma kan lain. Iya. Dia tenang ya. Tadi dikenal nih. Tenang yang ngatur kan yang sing sing kan. Ini dirain nih ngatur. Oh, dirain nih. Maksudnya rerain nih. Rerain, rerain. Kenapa nak bidan direrain nih ngatur sana? Pangaluh panak ning ingatan cien rain ning cien sing. Apa jadi rame-rame ada atur rencana ning me ye. Purnama jani, Tinu, ci sing manus, panus mana? Manus, Pak. Suka belum sangat. Nah. Itu zaman bidan. Adi rame di balai banjar nak lain apa, Mek? Udah kelugu. Nah, udah kelugu. Bensinnya ngatur rencana kan paman, don mau kepitan. Udah. Paman, bunga mau kepitan. Oh, gitu, ya. Bensin aluh raga mumat dah dari naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Mayatnya itu sewaktu-waktu. Zaman jani buat kuburan dia lepas kan kopir sing lagai. Tiap hari ngatur rencana. Oh. Dadi, oh, keluung deda dari nitya karma puja. Mayatnya tiap hari. Oh. Tapi bang dasarnya tulus. Men jalan jani itu punya sibuk tuh. Man. Ngatur canang sing idang, ngananing canang sing idang. Oh. Akhirnya kayak beli pokoknya. Ceper. Beli ceper. Iya beli. Jangan canang nih. Ini bakung karung mudah ceper. Ijo. Di pengkol, di pinggir. Tapi di pinggir. Itu melayani tinggi dan ceper, murah. Ceper ya, ceper. Itu ceper ya. Itu ceper. Jadi nganu ceper, jadi meli ke canang, canang kau, men mani meli canang, sing nane bisa sing sen, awake canang. Saja. Ben besik meli kembang rampe, ini kembang rampe mesumo. Oh. Yang nake bunge, kapah ngangge kembang rampe mesumo, jegege dikeneh anggen. Pang sing jegege di canang, apa mawen? Ini buktine kuran di ampu, Bu. Kuran di ampura nggih, Bu, nggih, ning lelek itu untuk gede. Kuran dia sakti, bulek dia ngaku. Gede nang ibu, Pin. Lah. Yo, jadi man tugas dibayar. Man. Ya. Oh, Bu Tombel, tolong ngai canange 400. Ngai 400, ah, keranjang ku jani. Nganggo kembang rampe mesumo, abo ke banjar, yo mareken ket neken di banjar, ujan bales, mantel sing abo. Pajang. Pajang sing abo. Jadi kena ujan, engko jadi canang yo. Awak yo bokoh. Nek kembang rampe ngamin. Jadi yo, bo jadi kukut di terkolor itu. Bener, orang macet di Batubulan. Tadi macet jalannya, ada jero gede liwat. Tuh, ditu gitu. Man, apa buat jadi nak kadang-kadang jero mangku nang ayam tuh, nak kadang canang ambil lo. Bener. Genah, ngomong di ditu. Meni kadang ditu, tuh tunas, tuh. Sakit basah, ora mangku bisa ngeliat. Busan kejadian Jumat. Iya. Pas orang di Merajan, sana. Man. Oh. Kak Mangku, jangan kan Kak Mangku tongos, gua 92 umurnya. Hah? Giginya gua palsu. Pinginan. Gua be barak. Barak pokoknya gua sana. Ya, sengapa bagi masih wajahnya mau ngajar ngomong, oh, iya. Atas mati, mana mau bakti, sedang mau bakti. Om Atma Tatwa Atma. Pedikina mantel kak mati dirinya. Begitu busur memantel, busur memantel. Nah, kita jani, apa kita tetunang di pringin apa, apa? Makanya, langsung ini mangku ngap, ayo malu. Inggih. Inggih, Kak. Duyut, Ida Betara mapitu mirah delima. Iya, apa mirah delima? Barak gitu. Aduh, kok gitu? Sobian ae. Semeton, minggih, minggih, Ida Betara pijet itu mirah delima, sangkang ngono. Hah? Jam suruh-suruh, oh, demen ada. Ini asal mirah delima nih, gitu, pemedek gitu, nang oyong begitu. Mangke muspa puyung malih pisan ngaturang suksma. Om Dewa. Tadi dengar. Nggih, Kak. Ngiging Kak Ijo. Paling alih ngiging. Sudah nyingakin ngiging Kak Mangku né alih jebos gitu. Jeg Srati begini, niki napi kenyir di sangkur. Giginé kenyir. Oh, sing mirada lima? Ada yang cang mirada lima, ada gigin mangkuné ulung. Beda. Kéné cang nawak krama sareng sami, nika ada mirada lima gigit banyak mutah mah. Ci dadi ati yo. Makanya gitu, né kurang jam jani ngatur rencana, iya Covid besuut, iya mau megaé, sibuk tuh mémén, coba orang ngatur rencana. Mé, mé ngatur rencana nah, mé nah, mesaut mémén jang. Nah, lho. Sing gitu, ya orang nah kalau nengke. Engkén. Nah, cak ada orang. Pecah begini. Jani berperang dunia ketiga, jani né mencelok kurang cak ke kamar, tablek pitu, wah, kéngkén. Pitu gebyok pun nyangkut yo. Jadi kawan gini. Biok langsung bah pitu. Geles, geles. Oh, geles. Tuh jadi mémén, kamu ngatur jangan ke sana. Kéné mau jalan. Ya, mémén itu. Ini kadang sih. Kadang cang mak lampir sih. Eh, melihat umur 85, mengelah sakit asam urat. Oh, asam urat. Apa? Asam urat. Apa? Asam urat. Saran susah. Asam urat. Bisa sing orang asam urat. Itu bisa. Penyakit asam urat. Yang iya ngatur yén zaman pidan ya jadi melé nang. Apa melé? Jadi ngatur janang liu nganggo mantra. Om tamola pangupakara guru paduka yén nama suau gitu. Di pidan. Jadi yén pidan nganggo suau. Ini kan tuh. Tuh, waduh, kalau jangan tuh jangan atate, jangan tuh pak guru paduka karo. Tuh, coba cara di Betara aja. Coba kan. Tuh, waduh, kalau jangan tuh jangan atate, jangan tuh pak guru paduka karo. Tuh, paduka karo. Ledang pak guru paduka karo, jangan. Tuh, paduka. Tinggi tuh. Minggu ke mémén ci ke Merajan stroke Betara aja. Sampai siap benci. Mana jago ada di Betara? Oh, coba, oh, siap di Betara. Lupa. Tuh, paduka. Tuh, paduka. Adi sih mau kesiap. Betara cang bongol. Tuh, boya pas ngatur janang, dia kurang, dia pesu uling kamar, eh. Jadi kurang, ah. Ayo, coba, coba. Tuh, paduka. Tuh, paduka. Ledang, pakulur, paduka, ngicén kerayu. Tuh, paduka. Icén, becik tiang sareng keluarga makasami. Iya, pas di samping mémén, cak, kurang, cak. Jek mekipang bong mémén, cak. Sret. Kamu lah ngayap. Ngayap. Tuh, Pak. Sing nu kita saone. Nggih. Melé nang. Nggih. Bolon, boy. Cang tua-tua ke nuangi. Lén cang begelem, lén cang betua. Cang orang ngatur tanang. Nyidak aluh tu hidup nyi dini. Cang kelengal bangkau. Nyi makuran mai aluh san. Kurik nyi alis niban pensil. Tempo nyi bungut niban lipstik. Cang ke nuangi. Langsung medal hidup taweng guru. Mau buka anu kene ne. Apa adane? Awak-awak ne. Kriyo. Mau boseng gitu. Nggih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di Dukun Karange medal masih. Nggih. Langsung kene do, bes ponga. Bes juari, lah cang oleh no. Terus mau dilebuh bagaimana? Ah, dilebuh, nggih. Sret, gitu. Apa bawa, Zat? Bercanda, bercanda. Apa yang apa, taruh apa? Orang sing ngomong, isi ngerti apa, gitu. Artine kengken, mayadnya harus kena depan tulus. Heeh. Sing dadi raga mayadnya ulian di badan gengsi. Gengsi. Yen dini dale ci ada sing kemang rampe mesumba. Oh, sing ada. Eh, tole kemang rampe maro. Sing ada dini nak. Pandan ada, Pak. Oh. Uma ada, no. Oh, gitu. Sing cara jumah ci meli sumba, tawang ci. Nak nyumba kemang rampe dija? Iya. Iya, di mesin cuci. Masa? Ibene cawet mencelep. Nah, ini kemang rampe mencelep. Ini Betara. Nah, akhirnya kan pengide, dia nganggo kane ngangon ke sumo, yang ngai tanang gitu. Nah. Oh. Artine kengken pang sing raga nganggo ne palsu patuh cara ngai penek. Oh. Do penek ne makanyi anggon atos. Ngai di madan segehan. Bahasa ngono, padahal badannya sego. Sego. Sego dari ini nasi. Bahasa ngono kengken. Ben nyakan buta kala tuh. Oh, kenene tepuk cang buta kala di bypass ya, meli mi gacoan. Tadi gitu. Kenapa kok ke sini, Pak Buto? Wah, aku dikasih seger katos. Aku pesan mi gacoan satu ya, yang pedasnya level 7 ya. Nah, kalau gitu penting raga mayadnya. Cara ini kan kengken diteruskan seni budaya. Ini, mulai bidang kija sing mentar ke Ubud milah nih. Hotel. Weh, bidang nih. Dagingnya bau. Truna kok pidan tua. Kuda-kuda rata-rata umur. Bo mabo sampah ben sir. Kuda rata, Pak, kuda umurnya nih. Itu sing cara matakon, kuda umur jani. Kuda umur jani kira-kira. 55. Oh, wah. 55. Berarti tak ikat umurnya. 55. Nih, nyén paling tua ini. Kira paling lingsir ini. Hah? Nih, kelian. Aku udah murah. Nih, bu kelian 55. 57. Oh, 65. Oh, tapi kan ini Pak udah. 65. Nih, oh, rata-rata. Coba ngelah dealer bedakan. Apa itu? Metik ku sing gigi. 65. Saugan toton kija ke menjajah. Mainan. Dicari, dicari selesai. Jadi 65. Weh, nak dicari selesai. Gitu. Menjajah. Sekolah mula tuh menjajah. Tadi sing ngerti ci ngomong. Oke lah ya. Habis cara dia investigasi tidak di dua. Biasa cang motor. Kudu jadi umur 65. Tekan, nu nyidang kéné. Apa tuh maksudnya? Ini ngebah kayu deh. Oh, ngebah, ngebah. Cek malu-malu ci berpikir otak. Nu nyidang kéné. Nu gitu ya. Nah, sebenarnya luar biasa. Luar biasa. Nah, 7 bulan sudah eksis, sampai sekarang tak bisa dilaksanakan. Aduh, harus tetap. Sekolah cupak tetap bangun. Ini jadi ragu dijo sebenarnya. Di mana gumi gerobak besi? Jo. Cuma cupak, eh? Wah, gitu. Apa tuh, kamu? Kajen bawa betakon. Sing nawang omah cupak dijo. Omah cupak di Majalangu. Yo, yo tundung aja mémé nih. Hanya gerandang. Kadang-kadang cupak kedonan. Engkén itu busana. Kadang-kadang. Nawang satu. Wih, opak, opak cupak aja. Aja mémé nih. Karena cupak meli bé guling delod sing mayah. Sing delod, iya. Ini mau mani ya buat tawang igal betakon nah. Iya, kan? Iya, betakon saja. Kamu gelap kan? Bisa ninggal, eh. Di Majalangu. Cupak penyapunya dua, akhirnya makan belakang. Nyengke. Oh, iya. Apa kata ini? Sing ada nyén itu. Sekan di jalan aja. Pang bedak jalan kedua. Ya, sapu udah. Ay, pang, bos, mau jalan satu. Mau sapu sampai dan mau jalan. Enggak benar jadi. Mau sapu. Wah, kau ini tidak kuat mundur. Hah? Iki aku ke Klaten mulih. Aduh. Yo malu. Enggak. Nanang nu pules. Orang iya. Tuh, nang kene, iya, cang ada nih di Kediri. Berarti tadi ngangenan, berarti ngangenan ngaben tuwa menang. Sing Kediri. Gumi madan di Kediri, ragon. Ih, apa Raden Sokir itu? Ada rago di Kediri. Kediri raja. Nah, wancane. Sampun rekik. Ada suling, Pak? Ada di belakang, Pak. Sini. Nah. Sampun. Nah, itu Bang Nada, jangan, Li. Pak, duduk. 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 Oke, siap. Ah, terus, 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 terus. Ngecang lah, tuh tengil, boy. Coba, Dek. Stop. Bit. Sampun raki sandi kala. Nah, ini mani macam-macam melebu ya. Ya dong. Degege gumi dia. Aduh. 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 Genggen, genggen wayang. Ida Betara kal tedun malu jati. Minggir, minggir, Betara tedun, minggir. Nah. Belum ada apa? Waduh, ya. Jangan lu bingung. Hebat. Biar hujan, calonarang tetep majalan karena embon dini. Iraga jumahan tampiasan. Atenga tundune belus. Nggih, sing engken macek-cekan man. Nggih, aman, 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 aman. Aman, aman, aman. Bumi aman. Macet kan di muka deh. Waduh. 2,5 tahun nama Covid. Mula gumi magati, gumi sugih, suud Covid Ida Betara modak. Wah, 300 juta enteng. Ada kan modak, Bin? Udah, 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 cang ajak ji, jelas ji. Lan di kafe modak jak onyolan. Aduh, nih jajan zaman ini gumi mula sugih ini sing kuangan apa. Ini segera, segera, segera. Pun, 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 ini. Nah, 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 yang kengken, nak nguber nih ke santai ini kan. Oh, santai lah, santai. Aku berpikir, man ngibur, engalin engal-engal apa adeng-adeng nih, biar engal-engal kuang jan. Engalan pesu sing jan. Pang kanti nyakitang bangkiang. Niki nak rencana calonarang isi bangke rencana, tapi lewat kelod, jalannya jelek lod. Wong bangke liwat. Megati do. Iraga sing bani malah teleponnya ngigal. Nah, dengan tagih kurnane. Ngelah barang anti ukud kan ini. Matua bos sing ada nurung. Menyen melindungi. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 terus. Nggih, medandan, encah, medandan duduk. Mula mapayas itu di duur kangin. Duur kangin tuh. Tuun suud mapayas adeng-adeng sajan. Takut nyerod. Yen dini nyerod, blonglaran bungute. Tapi nak seken dia ngomongang gumi jani di, oh, misi lampu sekebesik hidup, onya hidup, Pak. Jadi hemat energi ya sana. Kebesik hidupang, nah, onya hidupang. Ngayah jani sampai jam 4 semengan. Oh, sepalanan lo kayak mulai sidang masih. Kayak kalai dia kurang kayak. Nyi ya kayak ini lo. Wah, ini apa awak ini nyi, ini pi kayak dari nyi. Ada awak rungu. Ada yang nyatuang gumi ini, jak sing telah menyatuang nih. Gumi jani tuh, hati-hati mangkin. Aja onyolan bareng-bareng waspada. Ada kejadian suud tareng lelawang. Makemit ke jam 2, jam 4 maling nyongkel. Hati-hati ya nih. Dia je Betara kurenan bisa congkel aja ke bisa gede tuh. Makanya hati-hati ya nih. Semakin mahal harga Betara nih, semakin was-was ngalahin pules. Mas mededel. Makanya Betara jangan cuma masker kan di sini. Isi masih masuk. Ini belusan biasa kayak ini, Gung. Haleluya, kembung ceria nyonyo tuh bocang. Tinggal kene. Pico nih, pico. Seken pico pangbrek pico nih. Aduh. Nah, sing engken. Nak iraga ngalih merta, ngalih yeh, bu idupe ngalih yeh, mernegak, bu ditu yeh, Pak, apa yeh, teka. Dija kamar mandi ditu, yeh, Pak, yeh misi, yeh, biar bedik. Tetep iraga idupe ngalih yeh, maka liang di yeh, mulut tongos liange, yen sing ada liang, sing ada yeh. Hidup nih. Yeh, apa artine yeh? Yeh, naknya asal iraga hidup di Bali, asal bayadnya, suud upacara ngratep, suud masupati, suud mapuspa, lengkap pengerehan. Apa anggon ciri? Matirta seduri, tirta uli langit teka, yeh, ujan. Tu simbol berkah, pang nyak selamet rahayu masyarakat di Begati, pang semakin sugih, pang idang alih lekontong mah tiap 6 bulan. Eh, ci kerantang kerenteng bungut ci. Eh, deh, pongek lakone. Duh, duh, meli lengis dauhnya ngenyem. Bung, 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 bung. Pongek ke meli lengis ke sama lang. Lengis, Bang. No, bung, bung. Orang pul-pul, nanti bisa orang pul, bung, bung. Ada luung bayune, kendel bayune, pang maan ngayah makeluan nih. Ngajak pandung baru, pandunge begetuk. Di sumo bepangpak ke kamar mandi. Kayu, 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 uyanya Pak Mang, kayu, uyanya kayu, kayu tumben nih, gitu ya. Pegawai rumah sakit biasa ngabu ambulan, jadi kono ngubungin rangda kewah nih. Jelakon nyamani tompel, pel, ada Bang. Lus kayak ini. Ya orang embon ya belus gitu. Nah, sing engken. Ih, megamel nadi bungut kayak balik, Gung. Ada, Gung, ada. Mulai 3 bulan latihan. Oh. Adeng-adeng, Gun, pasti nyerot. Adi benyah ngamel, Gung. Ngopak pongek nyen. Tuan yang ngomong dua, ayo nunjak, ayo nunjak gitu. Awak ci Adin cerdau. Macam apa? Adin ci tu. Tapi kok nyak ya kita ngomongnya no. Orang ngai rujak, ngai rujak, ngai nunjak, ngai nunjak. Singkat ini. Singkat sing di bibih, pulasan bibih. Gauk sama cing. Bu, bani di rame gitu, Bu. Nih, ya dua mi. Ibu gelak ibu. Ayo kan mang ibu dini. Apa? Aing nyomi nih, nyai. Orang kai kan jae, ibu ngorte masih. Nyai nyan nyomi nih, nyai. Mi, aduh bungut mi. Nih, mau nyanyi nyanyi, mau nyanyi nyanyi. Oke, waduh, pidan man sing ayah dini yuk. Terus mau ya maju maci ke masih yang ayah. Benjang ayah dini. Nah, au. Ini nak tiap hebat menurut ini. Buat megati, ada megati. Megati yang kali orang sih hebat kuburan sih dini tuh. Gar sih kuburan ini apa sih nawang sih. Makanya gumi megati dasar benak di megati jek meg meg bulu. Benar kuburan sih meg. Kayang bulan né, Mak. Wow. Nak mibit makelo peteng kan bisa 15 menit mibit kan. Magati. Mak kok. Wow. Beda aja dari ninggal. Bungut sih. Eh, bungut kowe. Eh, sorry, kayak gitu. Beko benci. Kau kamu. Oke. Ye, kowe. Nah, sih. Kowe sih. Tapi hebat ya, luar biasa. Makanya tepuk tangan untuk semeton dari Megati, luar biasa. Iya, nah, Indah, mana ya, mai parkir ditu di ané madan Villa Sekulula dah. Apa? Tuan kau dah wadane? Wah, sing nawang adan villa. Apa? Uma Datu. Uma Datu. Yén ada liak bermalam nginep ditu istirahat. Oh gitu ah. Waduh, makanya jani dah hebat cemu. Hebat. Peno ngayah main tuh. Tinggal ci dekorasi Déwa Ratu ngap. Melah sajan ngap. Umah ci di tahun titi kok sing nyak kéné ngap. Makanya ada Calonarang. Makanya ini hebat ada tongos pemangku khusus. Khusus. Linggih pemangku. Sekretariat Panitia Kerauhan. Kerauhan dijo. Di panitia ditu khusus, panitia. Makanya mau payas riki mih, dini mau payas cek demen ati ngap mara majalan das makapluk bungut cak. Nyerot batis yang belik sajan ngap. Kan bu misi gigi, atrek nak gigi binding. Eh, dia mau cicing mau. Atrek gigi, tinggal gigi ci unduran bedik. Nah, poi kena ci orang. Nak bumi Megati nanya, senang bumi Megati. Bumi tenget nih, lon, bumi tenget lon nih. Apa? Serampingan. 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 Ngelotong bin mara gumin ci ya. Apa? Tahun titi. Ané jembat né kelem to. Kan ci lah to. Sidep melali ke Sanur. Kemudian? Ditu nyudang cang Sanur becik lah. Eh, dia becik. Bangkau di balo rinci, oh. Gumi tenget tuh. Bedawang jembat gitu, wok gitu, neng ya. Ih, sisi nawang. Inggih. Inggih ada masalah nih. Hah? Macam-macam. Eh, Jackie Chan. Chan Jackie Chan. Tuh. Nak kiap tuh. Oh, kiap. Yang ragane ini hebat-hebat penabuh luar biasa. Wah. Tepuk tangan udah penabuh. Penabuh. Ini mana yang tempat? Penabuh pesta kesenian Bali ini. Masa? PKB ini nuk kadenci. Oh, kan ini takut di sini ya. Weh, mantap. Tuh, tukang ugal-ugalan tuh yang kadenci tuh. Ugal-ugal, tukang ugal. Oh, penabuh PKB. Ané sing bani juri berdebat besik kan. Iya. Ngajak ipongé. Iya, oh iya, Cina. Walaupun ya gitu, tapi kan semangat dia melestarikan seni dan budaya Bali kan luar biasa. Makanya salut dengan pongé. Asal, lanjutkan perjuanganmu. Ya. Asal takonin ini lagi diman juri ya. Ini gitu. Uli jaga gitu. Ceng muah gitu ya. Ini diman. Terus orang nyeng muah gitu ya. Orang betul buah ke nyeng muah gitu. Si demen ji, yang penting jangan demen jangan. Jangan kamu berkecil hati. Ya, pokoknya tetap kamu di bagian kleces itu siapkan bungutmu ya. Kalau ada nama gending demi lu. Maju. Ini sih kalau yang pesu. Di pesu kucitnya kondén nih. Nyen, siapa nih? Kondén. Kondén lebih sih apa sandal. Adi saat tuh. Cuma gelem jadi ya. Panitia buat nyiapin. Buat nyiapin karpet. Baru nih. Eh, cang sama sandal, sangap sama sandal, cilék-lék cuma sandal anéh sih ada anéh. Udah sandal apa lék-lék sih lengah. Anéh sih ada anéh ya. Dah dua nih pasang. Adi anéh orang sih. Maksudnya beli cuma sandal. Itu jang dinas aja sandal eh. Eh, ngelah ci etika. Hah? Ngelah ci etika. Nyendo. Nyendo iki maksud ci? Etika orang ci sandal. Etika. Apa di jauh mana? Di nyai muah. Etika sopan santun. Coba icen si kota misi saur, misi kacang, bawa macam lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya ada jero mangku. Cing jiwi. Luk ci. Liak ci. Celuluk ci. Jangan sana le. Sandal ci jo, sandal ci jo. Iya. Jangan sama sandal, cing udah cuma sandal. Sing sandal ci jo. Itu. Ujang jang ci. Mesti ujang salo ci. Cing lah sandal apa sih? Lah. Cang lah sandal. Bener enggak? Salo cang. Sing gitu maksudnya. Pang nawan cina tatane mesti boy sediane madan kabeh kemudian cuma sandal. Oh, tuh. Maji itu sandal ci do. Sing maji. Sandal jelek ke Solo. Jelek sih sandal mah. Mana, Pak? Iya, sandal di Ih, ménak sandalé. Niki ya. Niko. Niko. Apa? Nike. Apa? Ya ni pongé bang maco to. Nyo, nyo, nyo. Yo, kena. Gauk cepu bungut. Yo, kena juga. Calon mantu cang to. Masa? Masa? Kayang né adin cang juang di Natab gitu. Anyu menyanyu. Orang itu betaro, anyu bedajo gitu di. Nah, tapi sing pokoknya maju, sengken. Yang penting kalau mau juang ada nih, langsung mau. Men yén ia orang maju biang sayu, engkén adina men. Anyu miang anyu. Oh, anyu miang anyu. Yén laguné Rai Peni langsung orina mengedig dicari ya. Tadi kena? Anyu, anyang munyul, anyi gitu ya. Manyi orina ada coba pikir. Si bungut si jang sandalé. Jang, jang dulu. Nggak di jang deh. Jang, lemu lenga ci ni celema eh. Ci sing setia ci yat nyama. Cang sing masandal, cang sing masandal, iya sing masandal, ci mudiang ci masandal. Malu, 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 malu. Engkén. Ci beli sandal apa ci no? Ih, yang di batis. Sudah sing anggo ci, ci sing setia aja sandal ci. Tapi ngomong-ngomong sing setia, ci paling sing setia. Adi cang orang ci. Di antara jak telu ni 10 tahun telu kontong mas ci paling sing setia. Maksud ci kira? Cang 2020, 21. Hah? Covid 14 hari di rumah sakit. Oh. Men? Sokir 10 hari. Ci kok sing milu. Maksud ci kira? Ci sing setia dan. Dija sing setia aja, Min. Nomor 2. Apa? Bapan cang bo mati. Benar? Bapan sokir bo mati. Oh. Bapan ci kok sing. Eh, lemo bangsat, boy. Udah, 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 cuma mati. Men. Eh, lajen menjadi lemo, ya benar ci sing ngelah bapa, bapan cang nggak bapa. Yén sing cing lah bapa, ya dua bapan cang apa bapa? Yén cang sing lah bapa. Bapan cang apa bapa? Bapan cang apa bapa? Au. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang apa mémé? Mémé cang apa mémé? Au. Kurang jingkeng. Sing. Jangan sebut ya. Mag, mag. Sing. Kurang jenak kures ya. Ih, tadi orang jadi. Pantas kurang, pantas kurang jingkeng. Aduh, kok beli kesal deh. Ah, jangan ini. Gedé, gedé. Apa sih? Apa? Itu benak lo dong, Haji. Asal bu anu, ih, apa sih? Coba yang oto jak lu nang telah raga otang yo. Oh, nak mula gitu, nak mula. Iya, nak lo, nak mula. Nak lo dah kamu munafik, cang paling orang. Adi munafik. Iya, iya, nak muani itu paling jujur hidup nih. Adi je jujur. Iya, coba nak muani ngentut, dija paling ngentut. Sekarang mau ceki dah melang orang. Wah! Timbal bicara, wah, wah. Sekarang lo ngentut kan. Eh, munafik. Nyak diap nak ramé bin misi matoléan man. Benan ya ci nepuk nak luh ngoyong di bucun témbok misi ngebak pau. Coba nak luh nganet entut. Ini begayaan. Aduh. De pesu lah ati. Ah, sing tahan nih, ya. Nyén ajak ngorta. Dia anu. Nyemak dia kapar. Pejalan gitu. Jani sing tahan yang ngandet endut deh, leh baba kapar. Pling, pret gitu. Wah, antara pling ya pret dari besik. Dinya jelék bontotnya dua aja nudeng naleng. Jelék bontotnya. Kene dia. Bau no, langsung kene. Eh, nying ngendut nah sing wang lah ati padahal iya ngentut. Ditawang sih gitu. Kurang cak gitu. Yang kurang cak sih gitu. Enggak. Sambil lama jalan aja prap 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 prap. Oh, kurang jumlah sing wang lah ati. Ngujang kurenan leang. Sing usan ada kejadian ané, Ci. Enggak. Di oré sana, Ci, lemah lengah. Di kamar mandi. Enggak. Sing antosan gitu, Kang Cak. Begitu. Oh. Ragané di tengah begitu. Oh. Oh, ini negak gitu. Bro. Iya, yang gini nih. Macet-macet kerana tengah kira-kira. Oh. Yang pret gitu. Aduh, aduh, keluar dia lagi dah. Pret gitu ya. Kena aja samponé lah, bu biasa nggih gitu aja. Langsung gitu. Dinga aja nih keras tuh. Wah. Cang kadén cang ada motif kloset baru. Tadi kita misi motif batun tabio di samping. Ci mulai di luar resam, Ci. Cak dortang itu, Ci. Eh, Ci, lemah jang sana aja. Nah, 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 nah. Jangan itu. Jang sana liga lo, Panji. Ci penabo top-top nih. Bawa aja. Ijo jang di sana aja. Ini ungkapannya juga. Wes sana jelek gitu. Eh, jang, itu yang bener. Nah, nah, ini ngoyong lah nih, nah. Cak sana nih ngomong. Ci. Mana aja saya sana. Coba, Ci, yang ada tanah air Indonesia mana, Ci, jangan dengan batas, ya. Yo, boleh, Ci. Apa maksud ci? Apa Tanah Air Indonesia? Tanah Air Indonesia tuh. Singkat apa dah nih? Tai. Aduh, mana cinta sih? Ya, mau berkorban. Nah, Pak, yang Pak Slamet. Gitu, apa buat ya? Oh, yang ini nih, nah. Sombong, eh. Ibu kija niki? Ke rumah sakit niki? Alah. Nah, matakon sing dadi. Di, hah? Kemudian dia uliang, boy. Nah, umah dia ditu. Nah. Adi mah. Iya, iya. Ada siap ya. Eh, aja ngereng nih. Ayo naik. Besut, besut, besut. Ayo, tongos. Oh, iya, nggih. Adi nyak gedé gitu. Ya kéné jeneng sisia jani cang nyak dadi liak. Lu macam-macam, dinga aja pongé. Biar masaut pongé aja. Apa misi kéné gaya gitu. Dodo yo bang undang. Jadi, repot. Lah liak meleb. Maksudnya kan? Nyak. Iga ci. Pegang gamelan buat 3 bulan latihan nih. Nah, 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 nah. Kija. Nyombat ya, Ci. Coba aja nih orang. Nyen, amat sebab karpet tuh sebenarnya yang nyoba bendera. Iya. Engké dong. Jekonya bakal urusan, Ci. Paman ki jangan undi. Iya, iya, iya. Cang nyaluk sandal ci luung yasan. Apa alen ci ké? Eh, ada kanut tamiang. Iya, nah dini nah duak-duak ngulat. Saja. Ketawa ci. Dejeng ngulat busuk, bungut ci ulat ini. Cing. Daerah anu. Weh, magamal bungut di balé, hau. Aja, anu udah bungut apa balé? Dok, oh, kita bang, nah. Nyanyi orang ninggal. Ganti, ganti, ganti. Apa lu? Bu, petang tahun ci magamal tuh, ini ganti, ganti, ganti. Lena. Apa gamelan jadi deh? Nah, nah. Nah, apa gamelan jadi, nah? Penasar, penasar, sih. Nah, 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 nah. Iya. Tengil bungut ye. Emang penasar? Apa ya kemusuhannya itu? Nah. Déwa Ratu bengong saja di dia. Eh, kadén si condong nih. Lin, lin. Nah. Ané. Nah, bongé, bongé, mengamal. Bungut dah kau. Ané kéné tuh, ané seket duur tuh. Iya. Pak nyut, nyut, nyet, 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 gitu. Nah, apa ngelah nih? Nah, apa sebenarnya? Eh, jang udah, Bang. Jang lelo, dia lelo, le, delot. Wes gapul keruk bungutnya. Nah, nah, apa aja bisa, nah. Bang, nak ketuk-ketuk nih. Kéngkén biin. Itu bos yang ada hati ada. Gending sekonen Covid. Nah, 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 gini, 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 gini. Oleh kita boleh lengan. Keteng, telan, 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 telan. Sedang, sedang, duduk, sedang apa, kedundut, suara. Pedih nama suang repot bungut ye. Mana? Terus, terus. Ayam Brahma udah ada dong. Belum cinta. Eh, di kalian di celongodong masa nak belok-belok ada dia. Belum cinta le. Ayam Brahma. Ada ci ulo-ulo iponge. Lihat, lihat, apa bisa lihat nang? Eh, ada aja sih. Mai, mai. Coba, coba. Galak gitu. Oh, mau pesentan. Mai, mai. Jangan lengah, Cik. Eh, menyamai, menyamai. Nah, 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 nah. Udah, udah, bu, mulih. Udah, mulih, waduh, ya. Waduh, damu. Enggak. Enggak, kan? Di bojog nyambi uno. Ini lantang itu. Jadi meramal. Nah, apa jadi, nah? Ngebang, datapang sopir. Ada kan kok. Liak. Eh, lima cicing cing udah cing nak liak nih. Mana Calonarang dah? Eh, Calonarang dah, aja men cing gumi magati, nyén sarawang gumi magati. Inan liak dini. Sing kéngkén. Omong ci banci. Aman sing liak. Aman sing kéngkén. Bani, cing. Bani. Dia ci lampu pom bensin kayang jani mati nu tu. Ulian liak. Sing ulian kena angin nunggu barat tu. Oh, cuma undang aja mau teko sisian. Mirip né liak. Ada tongos. Cang berpikir né muani kemudian ya gitu. Kawan lulu tu. Ngaliang kaplingan tongos negak. Oh, gitu. Jadi negak begitu. Nyembek pecah. Belus konyang roti tawar nyembek. Ya inguh ya ibu ya kaé kan. Wéh, nyén tu ibu-ibu. Eh, nyén tu. Gusti Aji tu. Ini Gusti Aji. Ampura tiang Gusti Aji. Ratu Aji, ampura. Ratu Aji nika méh Déwa Ratu mula ragané mula disiplin. Pemudang bin maelem. Tuh. Di zaman elem ing kéné tuh. Tadi elem ing nih. Ing mabok. Ragané angkatan dah. Angkatan apa? Anu, angkatan darat. Apa tuh? Koplar. Kopral. Oh, kopral. Oke, itu tapi penonton setia. Luar biasa. Yén dini apa ada hiburan jejak joget kan ada bak. Pinyep kéné, raga nak uling joh, bayah. Sengap sing. Ucang mulut sing itu. Cina nak kurang jadi ini. Bila perlu, ci bin kau ibu. Bin. Ibu, terima kasih. Ibu. Nah, mémék ngilon ini nah. Itu sebuah mémék. Mék. Mémék ini nah. Misi mémék kan? Misi mémék. Maksud ci kéngkén. Mémék nih. Tahu apa misi mémék apa sih? Misi mémék ini ada mémék, misi mémék. Kenapa nak loh orang mémék? Tadi gitu. Karena ngelah mémék. Maksud ci. Dah ci ngawang-ngawang kan nalo yang saya kada nalo kada ci ada iban ci, eh. Yang orang. Inggih cang orang maro. Yén sing ada nak lo sing ada cang. Sing ada. Yén sing ada muani dah sing nak lo megaé. Kedidiané kéné. Anu, yang kedidian tu omnivora adané. Apa omnivora? Kedidian tu omnivora adané. Apa? Omnivora. Ci kena ci nganggo istilah kalau saya kena ci apa? Man kita kan mémék sing ada nang udiang. Didian bo, omnivora adané. Omnivora tu apa? Kedidian tu. Ah, hati kaya pun ibu sing ngerti nih. Benar kan? Kan ibu apa mémék ragané? Mémék dah bahasa Bali, ibu bahasa Indonesia. Oh, ibu jak lah mémék. Ibu lah mémék. Ibu lah mémék apa sih? Ibu tu mau mémék, kayaknya maksud ci. Lah ragané mémék. Tahu? Ngelah. Ngelah. Ngelah mémék, Bu. Nih si jawab. Pada coba. Yén ané umur monto takon ci sing ngerti. Yén ané biasa makan mie kober, mie gacoan, mie cet, mara ngerti. Ya ada mie baru jadi. Ada mie cet. Mie cet kayak gini kita lele. Biasa giling-giling malu malu misi-misi saos. Oh, gitu. Saosnya agak putih-putih. Oh, berarti anu ada. Apa ada? Anu ada. Omnivora gitu bungut. Sing, sing, mayones ada. Apa? Oh, ada putih-putih mayones. Oh. Iya, ada, anu, Sauce. Sauce, Belanda, ada tomato. Tomato, sauce. Tomato, pedas gitu. Tomato. Mun bener tomato dan sauce. Tomato ora. Tomato. Nah, sing, sing. Oh, pesan sih nah, sing mie cet nah. Sing jangan, juga sih. Tergantung ané. Eh, menggantung mie ya. Sing nak mie nak kéné misi sing bena bisa. Jadi cuma kayak gitu di makuan sih mie ulian sih ya. Aku aja. Oh, mati kedua. Ih, pusing lu? Bo di mana R3? Apa dah? Rong telu. Cing milu ci takonai puan. Apa cicing cuy? Nyaman luasan ke selingsing ci takonai. Ini jauh nyaman ibu ané bungut né bues tuh gitu. Ci takonai. Agak canda orang nah. Orang-orang nah. No, lu betakon orang. Itu kan gitu mana? Kan orang, yo kan orang. Iya. Ompel. Iya, apa takonang? Ini takon mémé ci. Nah, cang takon kén matuan ci almarhum, tapi né orina berangkat di ci jak dua. Cang bo ada mewakili, bapan cang bo mewakili, bapan sokir bo mewakili, bapan. Ah, beda orang anjing. Itu kan kalau né mewakili tuh, cang bo ada mewakili masing-masing. Oké, tua banji. Nah, idup telu né sing ngidang nentuang. Sing. Ada di madan kelahiran. Adi sing. Nyén ngidang nentuang kelahiran. Ngidang dokter apa? Di jauh. Nyén dokter ci né beling sakti mai orin tentuang. Sing ngidang, sing ngidang dokter mai. Adi yo. Makanya di rumah sakit mungkin itu melengat. Maksudnya sing ngidang nentuang kelahiran apa orang ci? Dini. Di jauh nang ngidang nentuang kelahiran, kéngkén carané? Jam kuda panak lekad, sekitar jam 9. Jam 9, tanggal kuda? Tanggal 9. Bulan? Bulan 9. Tahun? 2009. Ngidang nentuang? Ngidang. Detik ke kuda? Sing mana konang, cang. Second ke kuda? Sing tawang. Sing ada ngidang nentuang. Oh, sing berarti. Makanya kelahiran sing ada ngidang nentuang. Oh, gitu. Itu yang pertama. Oh. Nomor dua ada namanya jodoh. Oh. Makanya ada nomor tunangan 7 tahun, nomor tunangan bisa sing nganten. Aduh, ini ada nomor tunangan 1 minggu bisa aja nganten. Suméda ada itu jodoh nangka, jodoh biru. Itu godoh tuh bojog. Sing udah berarti timpal cang bo. Pak, 21 tahun tuh. Inggih. Bareng-bareng. Sing nganten. Sing nganten. Adi gitu nih. Nah, ya sing matunangan. Ya, nganten. Sing matunangan, lek orang. Ya, ada besar orang gitu. Lo rumah cai bareng-bareng main aja 40 KK tuh. Saja, lo rumah ya. Sing nganten. Lo Tegal cang. Sing nganten. Ini nah semua itu. Bu 40 KK termasuk matuan cang sing masih nganten. Ilmu gelem jadi. Berarti angkala tau jodoh sing nganten doang. Adi kiri-kiri majuan deh. Yang cara undur-undur. Yén ci maju bungutnya keteang. Nah, dari cara sana lah. Adi ya. Nah, uyang-uyang ci. Ih, ulian nih. Nuruk tuh tangkane. Bener ulian memem, mai. Arep empat tuntut ngejar. Bener ulian memem, mai. Sing. Engken. Lah ya, ada sangki. Iya, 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 makan ben nuk saja kadang ci. Makanya tuh lahir jodoh ané bensik kematian. Kematian. Angkala ada liu udah awakné segar-segar ben mana ini bisa mati. Saja. Angkala raga udah hidup dari manusia sing dadi raga sombong-sombong. Oh. Cerut lo rumah cangé. Engken. Pada ajak minum sore nih. Oh. Begitu langsung, langsung, langsung mati. Mendidih bungutnya. Apa deh, ajak ke rumah sakit nih? Ajak ke rumah sakit, dekat di rumah sakit, begitu langsung orang mati. Aduh, mana gitu? Begitu mau nelpon boleh. Hah? Wah, konyol ling cuma aduh, adi ngal saja dia. Mungkin ke pada nelpon. Aduh, oh, ya, Dede, Wayan suba majalan, gitu, saut misalnya. Tuh, Pak, majalan, montor angon. Sing ora apa mati? Ini apa majalan, bahasanya gitu kan, apa majalan. Bener. Begitu mulih, konyol, pokoknya keluarganya mau bersih di balé dangin. Mengian. Di balé gedé mau bersih, begitu teka mayat. Hah? Begitu padéné mau kecok ke balé dangin, begitu seluk kolongnya mutik bakat. Berarti kan hidupnya sakti dong. Sing kolong balé dangin. Mesti kolong mayat deh. Mayat bu mati, udah ngiluk kolong anu. Makanya gitu, dan lu udah sing tadi anu, anu. Lekad. Lekad. Jodoh. Jodoh, kematian. Kematian. Sing tadi sing idang, makanya raga sing tadi sombong-sombong. Hidup apa sih? Lekad, kan isi. Lahir, hidup, lahir, jodoh, dan kematian. Hidup sing sih. Sing. Yang kira sana. Yén hidup nang idang ci nentuang. Oh, nentuang kan. Kadang-kadang semangat masih hidup. Kadang-kadang pedang masih hidup masih gitu. Apa nih? Apa nih? Panak ya? Ih, panak sih kan. Kita bukan kadang-kadang semangat. Yo, apa ya kita? Oh, gitu. Pedang, iya, hidup. Yang bukan sih apa? Berarti panak sih mana mati? Kadang-kadang kita apa ya? Kalau pusing rumah aja memene mati apa ya? Oh, kedap sepro ada nih. Kalau kedap sepro apa? Ngelemat sing. Ngelemat apa kadang-kadang hidup, hidup, kalau memene hidup ya kadang-kadang semangat, kadang-kadang pedang. Men mesara ini nggih padang ji. Kadang-kadang kita jam kuda pulas. Jam pulas jam 8 bangun jam 7. Lah, itu cicing. Iya, ada pulas jam 8, ada pulas jam 8 bangun jam 7. 7 bangun jam 8 ada. Benar, mau pulas jam 8 petang lah bangun jam 7 semang. Oh, luwung dong, disiplin. Oh, pulas. Normal dong. Tapi puan salah bedé. Salah ingat. Pulas jam 8 jam 11 bangun sih. Ada bisa jam 11 semangat. Jam petang itu. Inggih lah nih. Kalau biasanya bangun biasa jadi bangun kerja kerja kebus wan. Kebus. Misi kerja kerja. Eh, setiap pada anda. Lain apa rumah sakit? Sedang. Di sini. Maju. Puskesmas apa? Aku tutup tang dong. Mau kayak gini? Kalau lu cek gini jadi pada aja jangan kerja kerja. Hah? Mau yang gini? Kurang jam. Ma, ma, pada kerja kerja. Ma, ma. Mau kayak gini? Kok kurang jam santai senyum senyum. Sabar. Ih, ada halus kita bahasa kurang ya. Kebus kebus kene pada kerja usuk usuk. Oh, urut. Urut. PGU angon. PGU, GPU. Ada, Bu. Kebus pada ada aja belum. Nah, seni sing dadi, kebus, ya. Remason. Apa remason? Biang banget. Kopler, mana, kopler, mana? Mana apa ngono? Ada, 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 atur napas, ah. Hand body yang wah. Oh, hand body-nya lembut dong. Tenang, tenang, apa? Tenang, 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 tarik napas. Pas, eh. Hah? Urut aja mamak nih. Urut dong. Ada 15 menit dah. Hah? Oh, urut 15 menit paling sudah nyak keluar panak. Oh, nyak keluar. Mana gitu? Luang pula saya. Ané gelem ya. Panak, eh. Mana ngurut mana? Mémé né. Ané keluar? Panak, eh. Mana pulas? Cang. Sing adi cang bingung benci. Ané gelem nyén sebenarnya. Panak, eh. Mana yang ngurut? Mémé né. Mana yang keluar nyén? Panak, eh. Mana yang pulas? Cang. Nah, lu, panak sini cip nih. Wayan. Wayan nyén. Nyén bongol. Terus orang sakit dah, bangun kan. Banyak pulang jam 2, jam 11 bangun. Urut banyak panak. Angkala jadi kéné. Nah, eh. Ci ba nawang kéngkén dini grubug gumi. Aja. Semenjak ada kejadian aneh. Éngkén. I Walunata ngaé masalah. Uliangan madan Diah Ratna Manggali. Saja. Angkala jadi pedih I Walunata Dirah, benyah nggo gumi dini di Kediri. Aduh. Ada semengan mati. Oh. Mulih bin ya. Sing ada mindang mati mulih. Ada di rumah sakit mati sing ajak mulih. Majalan apa enggak motor? Kan mati ya. Nek ambulan, cicing gitu. Berarti sing ya majalan, tapi majalan lah. Yang sing majalan ambulan, eh. Kan ngoyong ya gitu. Majalan berarti ambulan, nah, nah. Gitu masalahnya. Makanya jadi pang sing ngénggal kasép. Hah? Pang sing jadi raga, benyah gitu. Au. Lan. Dadapan dani Gusti Patih tanggilan. Taskara Sumo Maguna. Ini si Sumo nih. Tumben dadi patih. Bu. Oh, kita kurenan Sumo. Apa kurenan Sumo? Uli joh to. Iya. Liverpool. Liverpool aja. Lingkungan Pura Dalem dan Pulaki. Ci ja tawang juga. Liverpool. Nah, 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 jangan gitu. Mami cang lugra, mami cang lugra. Cek malu nenek, ayo ketuk-ketukan. Ada mesti ketuk-ketuk kan. Wan, wan, Terus, terus, terus. Ya, jit ya, celok. Adi sing ke gamelan, Gung? Pedawang aja itu. Mau masang mic. Oke, tenang. Ci bungut, ci sing dang nguluh-nguluh. Oh, bedeko. Ijo, cang negak. Lo negak, ada negak. Nih, negak kembang kan cuma. Terus? Lima cing, enam. Misi maafin. Nih, negak, negak. Mana, mana? Nyokot, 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 nyokot. Negak, negak. Negak. Apa tuh? Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Durun Medal Palungguh Ratu niki titiang parekan maka dika sampun nyantos minakadi sepuh marga Gusti Patih. Awa. Lima ngenah. Tadi ke tuang cina di melengah. Bagus.